noswaith dda a chroeso i haclediad rhif 117! Whoop, whoop, whoop. Mae'r eira'n cwmpo, mae pawb yn styc adre. Be da ni'n mynd i wneud? Rhoi 2 awr o podcast i gael chi drwy'r Ice-tastrophe o ddiwedd blwyddyn. Sionet ti fan hyn, gyda Bryn. Ho, ho, ho. A Iestyn. Hi, hi, hi. Da ni unwaith eto, mae'r intros ma yn sgwennu checks nid all y podlediad yma casio. Croeso, da chi'n gwybod beth da chi fewn amdan. Mae'r haclediad yma ers 12 mlynedd rwan. Da chi wedi cael igon o rybydd. So, da ni wedi cychwyn fel podlediad tech, da ni wedi troi fyny podlediad bad movies. Rwan da ni'n podlediad am tech mewn bad movies, but we'll get there. Croeso i'r haclediad Nadolig. Da ni wedi dragio chi i ddiwedd 2022. Megis Twisted Corpse Twitter. Da ni yma gropian dros y llinell mewn i'r flwyddyn newydd. Da ni'n argymell i chi yn straight rwan. Dwi'n yn arfer deud hyn. Mae angen i chi fynd i'r disgrifiad y podcast yma. Chi angen sgrolio ar gwylod. Chi angen clicio ar y YouTube link. Mae Iestyn wedi rhoi cos mae o'n amazing ac y cynhyrchydd gorau sydd ar y rhaglen yma. Ac mae angen i chi watch. Hang on, beth dwi'n licio... He's not even the best drummer in the Beatles. Dyna ni'n licio. Oedd y cynhyrchydd gorau ar y rhaglen yma. Dyw hwn ddim yn roast o Iest, mae Iest yn actually amazing. A mae angen i chi clicio, a mae angen i chi fynd i watched Ice-tastrophe, also known as A Christmas Ice-tastrophe, sef ein ffilm di ddim ni y mis yma. Oh, wow. A chi angen dod yn ôl wedyn. Gandwch, dwi ddim fel bod chi'n mynd i fod neud i'n byd dros yr cwbl o wisnosau nesaf. Na, sy'n byd pwysig. Os oes gennych chi amser i wrando ar yr... Turdyn mewn glitter sef y podcast yma, mae angen i chi fynd i clicio yn y link na Watch It Ice-tastrophe. Mae'r podlediad yma bron dwywaith mor hir ar ffilm. A dyna just beth da ni isio. Mae o yn, fel mae fy nodiadau yn deud fan hyn, Sharknado on Ice. Fair. A da chi angen o'n eich bywyd chi. Mae hynny'n o bosib. Dwi'n meddwl hwnna ar y poster. Dwi'n eitha sicr dweud. O, dwi'n meddwl, o'n i'n meddwl bod fi wedi dofyn efo fo. Get it. Grandwch, dwi'n gwybod bod chi yma am lukewarm takes ar dinister Twitter, ond fi'n mynd i awgrymu bod chi'n ymuno yn ail darn y rhaglediad. Cos gennau deimlad bod yna lot o bobl yn gwrando falle just ar y news. A wedyn mynd, mae gennau i fywyd dwi eisiau byw. Bryn, Iest. Sionet. Y parti Nadolig. Let's do it. Ti'n mo, minimal prep wedi bod. Maximal. Peth ydi, ti'n neud o swnio fatha bod ni wedi paratoi ar unrhyw sioe arall. O, dwi'n bo, mae gen i ni waith cartre. Da ni wedi gyrru fel... Da ni fod yn neud fel big awards-esque sioe end of year. Come on, man. Da chi wedi cael mis. Yes, textio wythnos diwetha mynd. Mae producer Iest. Mae producer Iest yn cicio mewn wan yn dweud fucking hell, come on man, come on. Jesus Christ, lle ni'n rhaid y shit ma allan efo ddim plan. Spoilers. Mae'r tystiolaeth o'r 12 blynedd dwytha yn profi. Ffordd arall o dadprofi. Lle da chi'n gweld eich hunan yn y 12 blwyddyn nisa? Mewn asylum. Ti'n meddwl fydden ni dal yn ei hwn? Mewn asylum yn rhywle. Byddwn ni wedi ffindio rhyw ffilm rhewllyd arall. Oh my god, Ice Truckers, nage, Ice Road Llynedd, Ice-tastrophe. Frozen fydd i blwyddyn nesa. Father Christmas Returns. Father Christmas Returns. Ti'n mo be, mae Ice-tastrophe tyma bach fel if Hallmark did a horror sci-fi disaster movie. Iestyn, Bryn, diwedd blwyddyn arall. Dwi'n siŵr fydd na lot o bobl unau'n gwrando ar hwn tra yn plicio i roasties nhw. Not an euphemism. Is that a sex thing? Neu... neu yn yr kind of... Stwffio'r yn yr uncanny valley rhwng Dolig a flwyddyn newydd.
Sut ydych chi'n teimlo? Just wrth edrych falle yn hanes y podcast yma, falle yn y byd, cyn i ni fynd i'r agenda, beth ydych impressions chi o 2022? Dipyn bach o fynig I lawr, doedd. Lle, ti'n mynd rili gwybod lle ti'n ista, sefyll, tagu, tisian. Mae'r long tail o 2020 yn parhau, dwi'n credu ydyr. Ti'n dweud, awn i fynd allan, awn i allan. A wedyn, oh my god, mae hwn yn prime Covid location. Mae gen I ffordd... Okay. Wow, mae Bryn di cael ukulele allan. When I was in Italy, I took my little ukulele with me. There's nothing anyone can say. There's little can be done right now to make this go away. Cliched simple platitudes do not to quell the dread. And the threat from gravity just send me crawling back to bed. It's useless in this moment. Ni disgwyl yn fehitio'r gitgan, Bryn. Mae'n bron yna. Wyt ti'n paratoi hwmor gynt. That time isn't now. Soon we can start planning for what may come to be. Yes, dwi'n gorau dropio fe yn y big beat drop one. Just dal yn fehitio'r gitgan. It's a triple. It's coming. Okay, mae'n bron. It's coming. This is shit. Well, this is shit. I'm not expecting answers because they're out of your remit. I'm not looking Come on, for guys. solutions. Mae 'na gitgan yna. To admit that this is shit. This is shit. This is shit. Na ni. I love it. Be dwi'n meddwl di eich bod ni cytio allan y preamble edrych mynd stres bod ni'r gitgan. Straight yn y gitgan. Ond ydy'r... ydy o'i gyd yn shit. Na, di. Imi gyd. Mae well fod yn stuck yn tŷ am flwyddyn di. Exactly. Granna, mae'r bodlediad yma wedi bod yna I chi pan da chi angen rhywbeth I distractio chi. Mae o fel 3 hour long distraction dance bob mis. So, da ni'n mynd I fod yn aimio am y positives. Weithio maen nhw'n anodd chi ffindio neu gilydd. Da ni wedi bod TBH lan o lawr mis yma, blwyddyn yma. Ond dwi'n mynd I... Mi fydd yna tech talk, oh guys, we're gonna get there. Ond, gan bod hi'n dolyg, gawn ni neidio fewn i'r agenda. Mae'n mynd I fod yn agenda tymhorol. Cos da ni wedi cael pretty much 2 penod dolyg. Wan bod ni'n recordio tua diwedd y mis bob tro. Oedd penod mis Tachwedd eitha seasonal. A dwi'n gweld bod yna vacuum cup yn Gaernarfon, ond dwi'n mynd I neud o draw I Llundain. Okay, cos mae'r vacuum cup na mynd I gadw be bynnag sgen I est yn toasty. Bryn, beth sy ar yr agenda? Dy ddim mor nadolig sy'n gyfeithio. Dwi ar y Beavertown Gamma Ray APA. APA? Yeah. It's an American pale ale. Mae Beavertown yn swnio'n eitha... Plicio tatos. Mwy o stwffio'r Twrci sy'n ni'n dweud. Bryn, ti'n gwybod mor obvious? Mae hain I ffindio am fel... plicio tatos. Beavertown. Guess go down to Beavertown. Golchi. Rydw i gweld y ffilm yna. Mae mwy o golchi... Ti'n cael o drwy special box ti. Mwy o golchi'r moron eich. Ia, fel. Sgrwbio'r moron. Cleaning the moron. Beth sy'n wedi fod yn rhwng gwrdd mae'n y pobl yn mynd I fod yn gryndo I hwn ac yn paratoi pethau dolyg a bydd nhw'n wan... Da ni di spoilio dolyg bobl. Bydd nhw'n neud y pethau yma a bydd nhw'n dweud ma nhw wedi rwynio'r whole thing iddyn ni. Ie, gredau You're spoilio dolyg. welcome. Speciality gan y podcast. Yes, beth sydd yn y vacuum cup? Nes I just neud mulled wine allan o 25 quid bottle o fi'n coch delis di. What? Na ddo. Gwynaf Sioned hwnna. That's a genuine reaction oedd hwnna fel, na! Pam sy'n ti eisiau neud hynna? Nes I fwynhau yr mulled wine Morrison's gymaint tro dwytha.
O'n i'n mynd IKEA. So ie, dwi wedi prynu in Morrison's tro ma, sydd yn 8%, ddim yn... Be oedd o, 14%? Rhywbeth ola, ie. Wow. So ie, oedd o just mor cynast, cael cynnestrwydd bach nis drwydd eich di, tra'n... Dwi'n gallu gweld mae gen ti tân bach yn y gornel fanna, a mae gen ti just fel tec allan. Neu ti bod fel, dwi wedi bod un o'r wankers na sydd wedi edrych fewn i astudio tea ceremony. Ac yn Japan, mae gen nhw fel yn ystafelloedd mewn tea traddodiadol. Mae yna wastad twll yn llawr, lle ti just yn llythrenol, ti'n rhoi fel tân cols, a ti'n rhoi dy decell bach yn efo, a mae pawb jyst yn hangio fa mas round y tân ac yn cael y dŵr poeth off y cols i rhoi ar ei matcha nhw. Alla i ddechmygu, mae yna hatch bach yn gwylod tea est. Oes. Just ar gyfer hwnna. Solo stove di enw fo. Dyna dwi isio prynu. Be fel jet boil. Mae o'n... Tybod, mae'n edrych wypyn bach fatha tu mewn i ddim dishwasher, tumble dryer neu washing machine. Dwi'n teimlo bod fi wedi gweld rhywbeth fel na. A wedyn pe mae'n neud ydi, mae'n gaps ar yr ochr, mae o yn amsugno'r mwg yn ôl i fewn, so os y neb yn mynd o'n drewio fwg wedyn yn diwedd. Dwi'n eitha enjoy ar oglau na. Pan mae gennau gwell bach yn hirach, oedd o'n flopio dros y drwy'n di at iawn. Flashbacks o Aberystwyth cyn y smoking ban. Love it. Neu cael barbecues ar lan y môr. Ti'n dragio pallets, ti'n ei ffidio rhywle i lan y môr. Dechrau cosgu un gornal. Na. Mynd pasio'r llanw uchal, setio fo fyny fel bod y dŵr yn mynd allan, ac setio fyny bonfire bach. Lush. Yn sôn am bonfires, beth yn mynd i... Be ti'n yfad? Be ti'n yfad? Oedd gen ti mug o... Tech billionaire tears. Mae gen i... Right. Peidiwch y cymryd i'n sut. Mae gen i... Okay. Mae gen i paned o Yogi tea o Ayurvedic infusion. Mae gen i paned arall o jasmine green tea. Right. Mae gen i glas o Tony Port. Right. Mae gen i... Botel o Tony Port. Botel, well, you know, but naturally, mae'r botel na yn mynd i ffindio i ffordd fewn y gwydyr a wedyn mynd i ffindio i ffordd fewn i chops fi. Ond hefyd, you love to hate it. Potel fawr o Brewdog, Punk IPA. Ti'n wedi cael hard time yn ddiweddar? Wow. Bad people. Bad person, sacio bobl. Nath nhw disgyn off y rest o'r B Corp hefyd o ddiweddar do? Ie, Boo Corporation dyn nhw rwan. Ond... Sut mae'r cwmnïa neis mae gyd yn troi'n ddrwg de? Mae fel bod mae'n rhoid fatha trin captains of industry mae fel rhyw diwia lle dwi'n gallu ddim byd o'i le. Lle mae bob un peth maen nhw'n ddeud, bob peth maen nhw'n neud yn fatha rhyw troi bob dim mewn i air. Maen nhw'n just yn shitio bricks o air trwy'r amser. Mae bron fel... Dwi'n cedi taw shit a brick ydy'r disgrifiad gore o stori cynta ni. Wel... Ti'n dweud i fi bod hynna di digwydd i rhywun? Dyna syndod. Who knew? So, da ni'n gwybod, da ni di bod, god, mae'n cliché, gwyd yn siarad am Twitter, ond mae o yn... Musk Watch 2022. Mae fel y Body Shop yn 1995 yma. It's just Musk, Bobman. So... Dyn ni, mae'n cliché, dyn ni siarad am Twitter. Of course mae'n siarad am Twitter. Ond mae o, yr tech story mwyaf, potentially, fastest moving, dyn ni wedi cyfro ar y show ma. Lawella am FTX. Ond mae hwnna'n, like, mae Crypto Bros yn darn bach o'r Venn diagram, right? Fi'n gwybod bod mae impact nhw yn fawr. Ond mae hyd yn oed... pwyllgor ysgol ti, dyn nhw'n investio mewn crypto, ond maen nhw wastad on the old tweets da. A mae'r datblygiad insanity sydd yna ar hyn o bryd, cos da ni'n recordio ar yr 4 ar 15. So da ni jyst eisiau deitio hwn o fis Rhagfyr 2022. Hyd yn hyn, mae
journalists yn cael eu cicio off. Mae unrhyw un sydd yn postio links i Mastodon yn cael eu cicio off. Mae yna policy dweud bod chdi ddim yn cael lincio, mae'r policy one wedi cael ei dynnu nôl, ond mae'r meddalwedd dal yna sy'n blocio'r links. Ti dal ddim yn gallu lincio allan o'n efo. Mae o, achos dwi, na i ddod chdi, achos yes, ti sydd yn sprinclo'r group chat hefo'r revelations mewn pob yn hyn pan dwi'n trio fel byw bywyd tawel, ond dwi genuinely, achos dwi'n rhedeg cwpl o Twitter accounts corfforaethol a dwi'n agos iawn i fel trio cysylltu efo'r higher ups yn mynd, ydy hwn dal yn cool? Ydy hwn yn cool? Ydy hwn yn okay? Nes i weld hysbysau Besbydrec yn popio fyny neithiwr. Dei be? Dwi'n cofio beth yn hysbysebu rhaglenni dolyg. A nes i just skimio dros fo. Esbreg yn hysbysebu rhywbeth. Am fod dwi wedi bod yn popio mewn ag allan o yr app iawn Twitter. Am fod dwi ti ddim eisiau hwnna. Na, am fod ti'n cael Twitter neis yn y llall, ond mae di mynd yn waith oherwydd mae pawb jyst yn cadw siarad am Twitter. Mae di troi fyny podcasting about podcasting. Ie. So, hwnna di un o'r adverts pryn dwi wedi weld yn y mis dwytha. Does am lot di bod. Lla i just checkio, so oedd hwn yn Twitter ad? Cymraeg? Ia. Achos dwi wastad yn cofio, ond na wastad issues, oedd ti ddim yn gallu postio promoted tweets Cymraeg. Oedd Cymraeg ddim ar y rhestr hwnna. So ti'n deitha fi bod Elon Musk yr un peth mae Elon Musk wedi wneud sydd yn good. Ti'n be, mae'n boi awr. Ydy galluogi promoted tweets yn y Gymraeg? Dyna, dwi'n meddwl eitha siwr a Cymraeg oedd o. Di brain ti'n mynd gweithio yn Saesneg, na? Na, moron. Ond ia, neithiwr oherwydd yr nodyn ma yn deud, da ni wedi cael digon o pobl yn hybu platformau sosial arall. So rwan da ni'n neud rheolau lawr, does a ddim cyfrif yn cael ei greu sydd just yn hybu stuff arall, pethau eraill, ond oedd o'n digwydd efo bob dim, hyd yn oed os ydych chi'n gyrru link i be oedd rwy'n di ddeud, fatha mae pobl yn reid mewn erthygla, ti'n reid the Twitter post, os ydych chi'n reid Mastodon post i fewn yn Twitter, ond deud, this looks like malware. A so fatha, sut da chi di dod i'r penderfyniad o just label nhw i gyd yn malware? Achos mae pob sy'n gwybod beth maen nhw'n neud wedi gadael. Mae o yn unbeniaeth, mae fel Tajikistan, Turkmenistan, North Korea. Sorry, dwi'n gwybod, mae hwn yn ei fi swnio fel Reddit ranter. Yn nhw'n i gael hwnna. Ond dyna ydi o, mae'r unbeniaeth o, wel granda. Mae o sio hwn di wneud. Ie, ni o di penderfynu. Gennau mortgage i dalu. Pwy ydw i cwestiynu hwn? Dwi'n clicio'r botwm. Dwi'n codio hwnna fewn i... Chos, da ni'n gorau mynd yn... Da ni'n Twitter 2.0 wan. Mae Elon Musk yn pwyntio fforcw a da ni'n carlamu ffora i watch beth sydd. Chos, mae o'n ddew. Mae bob dim o'n fel watched Kanye West yn rhedeg am y presidency, ond yn ennill kind of thing. Mae'n amlwg fod y ffordd mae o'n mynd ar y funud. Sgyn Elon Musk ddim clem be mae'n neud. Ond dwi'n mynd cedi bod o beth isio neud o'n llwyddiant. Oedd o isio, ti'n edrych ar y seicoleg y peth. Mae o jyst yn mwydro ni, a taflu shit at y wal, ac yn eisiau gweld, sut fydra i dorri hwn mor gyflym i'r creu? Mae wedi cael pres gen lot o bobl eitha serious. Y Qataris am un, Saudi Arabia. No, really? Yeah, apparently. A ma nhw'n mynd i fod eisiau pres nhw nôl rhywbryd. Ac so mae'r ffaith bod nhw'n mynd i fewn i'r lla jyst yn torri fo yn andros o beth od iawn i wneud. Mae hefyd wedi bygro fyny shares Tesla. Mae SpaceX mwyn thebyg ddim yn bell tu ôl iddo fo. A beth sy'n amlwg ydy sgyn y boi neb yn ei glus sy'n deud iddo fo, okay, calm down one.
Wel, ta swn i'n berchen Emerald Mines, swn i exactly yn beth. Amser chdi newid i dŵr yn lle mynd ar yr triple gins. Mae mwy o hyn yn neud fi feddwl the most realistic Bond film erioed oedd yr un ofnadwy. Yn Quantum of Solace, oedd ei gyd amdan rhyw deep plot i fel dwy'n dŵr Bolivia. A mae rhaid i fi feddwl conspiracy theory internet-wise, mae bod rhywbeth. Like, neu ydy hwn literally, mae gen i gymaint o bres. Dwi'n fucking gwybod beth i wneud fo. Dwi'n licio chwarae ar Twitter. Hei, dwi'n gwybod na i fynd ar bel efo fi. Ond y peth ydy, oherwydd fod ydy mynd ai bel, neithiwr oedd y mass exodus mwyaf hyd yn hyn o Twitter. Defnyddwyr. Dwi heb di gweld, erioed di gweld gymaint o bobl yn postio. Dwi off. Yn dweud, dwi'n mynd fan. Fel, ti'n bod, gathon ni'r discussion ma mis diwetha, ers hynna, ma' 'na ddatblygiad wedi bod, ond unwaith eto, fel defnyddiwr Cymraeg, mae dal y lle i ffindio stwff Cymraeg. Fel, ti ddim yn mynd i gael mass exodus o bobl Cymraeg i gyd yn penderfynu, dyn ni'n mynd i fynd i'r un lle. Di hwnna'n mynd i ddigwydd? Wel, mi neith cymunedau codi fyny yn y gwannol llefydd ma. Mi fydd yna gymuned ar TikTok, siwr o fod. Ydy am wneud peth hynny? Ers i fi ddefnyddio yr elephant neu be bynnag dio, ers neithiwr. Ti'n cael postio links Mastodon ar y podcast ma? Mae'n yes. Ti'n cael deud enw fo? Dwi'n licio'r enw. Ti'n atgoffa ti o boobs neu rhywbeth? Na, dwi'n siŵr, mae just yn... Sorry, di o ddim na chdi. O'n i just yn fel, what is this thing? Pam di Mastodon yn wahanol i, Mammoth, ynddi? Yn y kind of... Oedd o'n the OG Mammoth. Yeah. The kind of yn yr un Bysa y doctor, be di enw hi, yn Jurassic Park yn lyfio fo, bysa hi'n ffindio fo a sa hi'n sticio i llaw yn pw fo. Dyna faint o hyn ydi Mastodons. Right, okay. Fyddi enw hi. Come on, guys. Laura Dern. Laura Dern. Mae'n gret o fideo o the Film Independent Spirit Awards lle mae Ace Ventura. Mae Aubrey Plaza yn lidio, dwi'n meddwl, LA Gay Men's Chorale yn canu amdan Laura Dern, a mae'n anhygol i wylio. Na rei link. Please, cos dwi'n credu bysa hwnna yn lot mwy positif. Ond eto, lle mae bobl yn rhannu reina? Lle mae hein yn mynd i fi? Just Twitter! Links y show notes. Dwi'n credu dylen ni cychwyn just agor y podcast allan i unrhyw un sy'n eisiau ffonio fewn. Just neud o bob nos fawrth. Just bobl just like join i fewn ar y galwad. Wel, na i reid fy ngheiniog i fewn ar yr elephant hon. Sorry. Mae'r website, defnyddio'r website yn shit show. Dwi fedrai ddim gweld neb normal, non-techie yn mynd i'r website yn meddwl, I get it. Dwi'n dallt o. Ond unwaith nes i gael access i, dwi'n meddwl na Mammoth ydi enw'r app dwi wedi gael, actually. Esbonio fo wedyn. Ond mae pobl sy'n neud tweetbot, mae nhw yn dod â un allan o'r enw Ivory, ac mae defnyddio'r app Mammoth ma yn neud o edrych lot fwy user-friendly a haws i ddefnyddio. Mae hyd nod y darn lle ti'n chwilio am bobl, ti just yn mynd i search, teipio enw'r person, a mae chwilio trwy'r instances wahanol i gyd, ac dweud, did you mean this one? Cos hwnna di o'n de, mae fel subreddits kind of vibe yna. Mae o'n... Chos ti'n postio rhywbeth bod rwy'n bod yn siarad chwilio am Bobby Llywelyn. A oedd gen i fod 6 o'n yn oedd. Ie. Ac oedd o just fel, ar be wyt ti? Dymba? Ac oedd o di registro un o ddim yn actually rhannu yn y Fediverse. Oedd o just instance ar ben ei hun oedd o di cloi ffwr. Oedd o just, a real old man thing, I don't know. Granda, swn i fel dwi very much old man energy. O'n i am awr yn edrych
ydw i'n mynd ar yr un motion graphics, ydw i'n mynd ar yr un typesetting. I like both. Venn diagram bywyd, yes. Ond yn y diwedd, dydy o really ddim much. Ti'n gallu mynd i'r instance arall a dilyn y pobl ar hwnna os ti isio, ond dyna di'r thing, os ti'n mynd y local feed chdi ydy'r instance ti arno fo, na wedyn the home feed di ydy'r pobl ti'n dilyn. So mae o, so dos na, o ma na un joined timeline trwy'r be di yna fo'r, dim y metaverse ond y thing arall. Federer. Roger Federer. The Roger Federerverse. The Galactic Federation. 100%, yes. A United Federation of Planets. Yes, love it. So hwn di problem fi mwyaf ydy fod mae gymaint o'r bobl dwi'n hoffi dilyn wedi neidio ar hwn ac dwi'n ar yr instance wyt ti arno? Wel, mae'na rei yn oes. Neu just ar Mastodon? Wel, na, mae lot o'n wedi just mynd i Mastodon.social am fo hwnna di'r prif un, dwi'n meddwl. Ond yr un arall sydd wedi popio fyny ydy post.news ac dwi'n ffindio ffordd mae hwnnw'n gweithio gymaint gwell na'r Mastodon oherwydd mae'n cyfiawnu be ti'n licio am Reddit a be sy'n dda am Twitter mewn un peth lle os ti'n postio rhywbeth mae fel i hen RSS aggregator ynddi, mewn ffordd dwi'n cofio dyna'r main joy fi yn y bore so ni'n logio fewn a gweld rei be blog sydd wedi updateo heddiw ac o gen i lyflu ti'n cofio Google Reader ac o gen ti lyflu RSS aggregator ac o ti'n gallu just iwsio hwnna fel homepage ti a gweld be oedd yn newydd ac oedd pob un o'n nhw'n deep dive a ni'n joio hwnna. Ond yes, ti wedi cyflwyno ni post ynddo, a mae post yn edrych fel rhywbeth fysa graphic designer yn joio iwsio hefyd wneud. Sgwennu neis. Dyna sy'n eich di off instantly am mynd ar Mastodon, fatha, o ia, mae'r homepage efo lluniau neis ar nhw wedi cael ei wneud gan Illustrator, ond unwaith ti'n mewn yn nhw, ti'n fel, oh my god, please, newch chi sortio. Mae troi allan bod software developers ddim o reidrwydd efo sense aesthetics. Dyna pan mae cael app i cael ei wneud yn iawn yn helpu yn effernol. Be sy'n am post be sy'n am post ydy ti'n gallu postio just un gair neu ti'n gallu reid traethawd enfawr i mewn diom och a wedyn os ti'n ymatab i hwnna mae'n mynd i fewn i just ymatebion i hwnna diom yn mynd i fewn i'r ffrwd mae just yn ymatab i hwnnw a ti'n gallu gorau clicio fewn yn fo i ddarllen o ac ti'n gallu talu pobl fel tips yn dweud ti'n gallu fel peth ydy so Twitter gychwyn fel just lle i roi updates bach text SMS's a ddari ni wedyn fel cymuned y defnyddwyr dod on ac applio rhyw fath o ystyr i bethau fatha hashtags atio pobl threads ddim ydyn nhw so mae o di tyfu a di datblygu a mae yna fywyd i'r pethau yma dyna di'r golled masif yn Twitter achos ti'n gofio nath ni wylio'r documentary na dan Instagram a datblygyd Instagram a unwaith oedd Facebook fewn iddo fo a just dechrau troi o mewn i basically ad delivery platform efo lluniau neis but Twitter y shit i gyd a doedd o ddim yn amddiffyn bobl ac yn efo massive problem hefo harassment oedd o genuinely dal yn teimlo fel sgwrs genedlaethol hwnnw llythrenol oedd pols yr internet da drwg gan amla drwg ond oedd y bit da'n spectacular oedd I mean ti'n sy'n gwylio rei o'r jokes pan oedd dod nos iau pan oedd questions am dod i fyny o gen ti dimple bots ond ti'n gwybod fel ond dim just hwnna achos y bobl sydd wedi bod yn cael ei taflu off ydy journalists lle di ddim di ystyried pwer a admittedly mae llefydd fel Twitter a Facebook hefyd yn gyfrifol am Brexit a'r shit show yna ond maen nhw'n gyfrifol am yr Arab Spring oedden nhw'n gyfrifol amdan bethau datblygiadau yn Iran i ryw raddau i publicisio'r pethau mae gyd mae hwnna yn golled fawr a mae'r power sgen
peth ydi... crazy fucking guy ma. Da ni di dysgu lot. Dros y sgwrs genedlaethol yn... Mae'n nuts! Da ni di dysgu lot ers yna. Dyna lle da ni'n gweld wan yn y trefiant o stwff fel Mastodon, Post, be bynnag... News. Plicio'r panas. Plicio'r panas.net. A just y gwasanaethau mae gyd, tafod y draig, be bynnag oedd. Mae'r gwasanaethau mae gyd wan yn dysgu gwersi o be ddoth o gwmpas yna. So, fydd y fersiwn nesa yn bach mwy resilient i nadu pobl cael ei tracio mor barod. Dwi'n eitha sicr bod Telegram wedi dysgu lot gyn Twitter. Mae just gwachod o'n digwydd mewn real time, ddo. Wrth gwrs bod o. Honna di. Ond mae o fel... Mae fel y ffocin January 6th bullshit na. O watched gwyrdroi rhywbeth. Be dwi'n teimlo ydi... A swn i'n lyfio... Dwi'n edrych ymlaen i ddarllen yr in-depth biography o hyn. Fydd y lyfra... Jeez, a films. Fydd Boy, Big Short a Don't Look Up yn neud hwn i gyd. Ond be mae'r... Ti'n y bod, y bobl oedd ar y bod, oedden nhw'n meddwl am, good cash. Oedden nhw'n aml... A like Jack Dorsey o bobl ma. Oedden nhw'n ddim yn amgyffred bod hwn yn y full-on... Oedden nhw'n cymryd, right, rhywun peth a Trump... Maen nhw'n cymryd bod y bobl ma'n mynd i redeg yn ôl rheole y byd normal. Spoilers, dydyn nhw ddim. Dyna'r holl... It's the rise of, like, full on, yr sociopaths, a diffiniad y sociopath ydy, rwy'n sydd ddim yn teimlo bod rheole arferol cymdeithas yn golygu dim byd iddyn nhw, achos bod nhw'n arbennig. Fel SPF. Yes, dyn, am slick move. Mae di neud i bres o roi dau fus i fyny i'r gweddill y byd in terms of fatha, chos efo PayPal, efo SpaceX, efo Tesla, a mae wedi glanio yn y llefydd ma efo fatha sheer force of will mewn rei achosion. A ti i ryw raddau mynd wedyn yn dweud, nes i ennill y fanna. So, mae rhaid bod fi'n mynd i ennill tro nesaf. Dwi'n invincible. Mae gen i ti syniad o'r fatha hot hand fallacy, fatha syniad ma. Ti di ennill 5 gwaith cynt, ti definitely mynd i ennill tro ma hefyd. Ti'n siŵr bod hwnna'n byd i wneud efo diamond hands? Esgusodwch fi, nes i anghofio roi ffôn fi ar silent. Bear with. Hey, Rids. Sorry, dwi'n recordio podcast. Wyt ti adre'n saff? Dwi'n gadw ples, dwi'n saff, mar o boeni. Diolch yn fawr. Sorry, allai'm siarad, ond dwi'n falch bod ti'n saff. Dra. Just peek bach behind the curtain fanna. Keep it in, yes. So yr hot hand fallacy mae'r syniad yma bod chdi'n gen ti di ennill 5 gwaith, definitely mynd i ennill y 6 gwaith. Ond be am Diamond Hands? Mae Diamond Hands ddo'n i ddefo yn munud. So mae o yn mynd i fewn yn deud, mae o i bought his own press mewn ffordd. Mae gen i fel casgliad wedyn o bobl mawr o gwmpas o sy'n deud, mae'r boi ma fucking genius. O gen i fel casgliad o followers cultish ar Twitter sydd yn fel, hey, mae'r boi ma, look at him, he's a self-made man. Mae'n self-made, achos nath o definitely ddim cael pres gen i mamau dad o i sy'n rhedeg Emerald Mines. Sy'n definitely ddim. So byd i'n edrych hynna. Ac mae o wedyn yn meddwl bod o'n glyfar, mae'n meddwl bod o'n... A mae'r byd wedyn yn tre rownd ac yn dweud, actually, ti'n be? Ti'n bach yn thick. Ond dydy mae'n golygu dim byd iddo fanna. Mae'r ffaith bod Twitter rwan yn absolutely tankio. Right? Yeah. Dwi'n golygu dim byd iddo fo. So, sociopaths. Wel, sicr. Ond sydd yn mynd â pawb lawr hefo nhw. Hynna di peth trist, o sicr. Ond mae'r march... Mae nhw'n mynd i edrych fewn iddo fo yn ddofn munud neitha bob dim mynd i'r wal. A mae'n mynd i gorfod gwerthu lot o'i stwff i mwy na thebyg tia telyn ôl y pobl ma. A mae'n mynd i beisio off pobl sydd ddim yn licio cael ei wneud edrych yn thick. Ti'n be, mae'n...
So, ar hyn o bryd, o ran y we Gymraeg, for migration purposes, mae be di'r Mastodon-ish Cymraeg? Wales, neu rhywbeth, ie. A mae friend of the show, Carl Morris, wedi bod yn gweithio ar hwnna. Dwi'n iawn? Chos dwi heb neidio fewn i'r mamoth eto. Dwi'n siŵr dau. Gai gynnig syniad i chi. Be am just peidio? Dwi'n mynd i gymryd brec dros dolyg o fynd arnyn nhw. Lle da ni fod yn rhannu stuff am y siow ma? Dim bod ni'n dda am hyrwyddo'r siow ma. TBH, mae gen i ni'r un 5 grandawr ers 2010, right? A maen nhw'n rili dda, a ni'n lyfio nhw. A 4 hynna di mam fi, di lawr wythno o 4 chwaith. Mae just ar gwahanol IP addresses, specifically ar gyfer y stats. Na, da ni'n gwybod, a mae grandawyr ni'n amazing, da ni'n gwybod hyn. Da ni'n rili gwerthfawrogi chi. Mae'r coffi coffrau yn llawn, a da ni'n gwirionyn i chi. Ond dyda ni'n mynd hawrwyddo'r siow, cys da ni gyd fel, oh god, mae hwn i gyd yn, bloody hell, ni just yn lyfio wneud y siow, mae just i chatio, ond lle yn y byd ydyn ni'n mynd i allu rhannu hwn? Ond dwi'n fed up o history repeating, o mynd o MySpace i Facebook, i Instagram, ac Twitter rhywun pryd, a wedyn rwan mae yna llond llaw o lefydd wahanol ac Twitter oedd y lle i bawb gallu just peilio i shit i mewn taflu fyna a ffiltro fo allan. Wel, then y syniad nesaf fydd mi ddoeth na so bob dim chwalu ond doedd bob dim nôl at ei gilydd so mae na tymor i'r pethau mae gyd. So mi fydd yna rhywbeth arall. Ti'n mo, lle di vibe, achos dwi'n gwybod, so mae Rodri Noodles, ffrind arall y siow, Rodri Noodles, ffrind arall y siow, wedi cychwyn Discord server. Mae'n Discord server yn nhw flop. Have a look. Mae'n disgwyl iddo fo fod yn... Harsh. Fi'n eitha joio Discord, ond... Dwi drawn cael mewn i hwn chwaith. Mae Discord i fi ydyn weirdness a beth i Mastodon i ddod i arfer efo ond mae Discord i gyd amdan dylen ni fod yn neud y sioe yma ar Discord hacled dylen bod gen ni fel Discord server ar gyfer hwnna ni'n recordio sioe a ni'n Twitch stream efo syth iddo fo fatha IRC efo fatha studio attached iddo fo ond hai fi ddeud a trola dwi'n mynd i ddeud hwnnw an ydy dwi wedi mynd old school dwi'n deud hyn o blaen dwi wedi awdd ar ganfod Reddit broblem Reddit ydy fod ti'n gorfo postio i rhyw fath o subreddit. Wyt. Ond dyna di Mastodon ddo. Di Mastodon yn fel... Na, di. Ti yn postio i dy instance di, wyt. Ond mae pobl, fod na ar un typography mae pobl yn postio mi cathod a bullshit fel na arno fo dal i fod. Dos am strict rheola ond mae just i fatha, os ti'n mwy inclined yn yr ochra yma o bethau. So mae o'r rhy granular, fel hyperlocal. Dwi di ffindio fo, dwi di gallu curate, o'n i deud with yes, so ni fel, right, so dwi angen ffindio instance sydd i gyd amdan tech, films, probably, yoga, Buddhism, nice, celf, I don't know, pethau Cymraeg, specifically pethau tech Cymraeg, fel... Mae'r Venn diagrams na di troi fewn i fel logo Plaid Cymru of overlapping shit. Dwi ddim yn gwybod... Shotnet.social, da ni lawnsio fan o blwyddyn. It's literally hyperlocal, just i fi. Yn rhedeg off yr iMac dan y ddesg, ie? Fydd o'n boeth ac yn chonky. A fela, fydda ti gresogi'r tu. Gresogi'r tu, just yn... Mae'n unig. Dwi'n gwybod sut da chi'n teimlo'n hyn. Yes, wyt ti lot gwell am hyn, rai. Dwi'n cael post anxiety, hynny ydy, o'n i ar, dim post specifically, ond posting anxiety, o ran, fyddai'n meddwl am rhywbeth, fyddai'n on Twitter, ti'n gweld, dwi wedi siarad efo bobl yn yr cigfyd, sydd wedi mynd, god, ni'n efo dilyn ti blynedd yn ôl, ti'n mynd deud i fi rwan, ac oed ag yn i fel, na, cys dwi'n gwrs na mynd yn hun, neu beidio, dwi'n eistedd na, mae'r cursor na'n blincio, a dwi'n mynd, Sa ddim pwynt i fi sgwennu hwn lawr. Sa ddim pwynt i fi roed hwn allan i'r byd. Dydw i'n cyfrannu
unrhyw beth i unrhyw le. Does genna, a os dwi yn tweetio, mae'n mynd i fod yn rhywbeth hyper-specific dwi di sylwi. Whereas, da ni'n hapus i eistedd fan hyn yn blastio fewn i clustia bobl am ffacin 2 awr bob mis. Podcasting into the void. Dyda ni ddim ddo. Chos, mae'n yn sgwrs rhwng y trin yn ni, da ni di digwydd bod wedi recordio a di roi dyna mae pobl digwydd bod yn lawrlwytho fo. Mae hynny'n wahanol, so da ni... Mae fatha sa ti jyst mynd lawr i'r tŷ tafarn a jyst cael sgwrs efo dy net. Ti yn gyrru tîm o pwysau, dwi wedi deud yn y blaen. Fe tîm o pwysau i roi sioe dda i bobl. Mae podcasting, Sioned, not necessarily deep chill... 10 o gloch yn cael paint, Sioned. Mae o'n fel heightened. Fedra ni, a fydd Iestyn a fi testifio i hynna. Does na ddim deep chill, Sioned. Chdi ydi yr ochr arall i Craig Mod, fyswn ni'n dweud, lle mae Craig Mod yn wrth i fodd yn just reid put bach i lawr mewn tweet neu reid erthigol hir allan am rhywbeth. Ond pan mae'n dod lawr i'w podcast, so mae'n eitha ansicr o'i hun, ac yn dal nôl y ffordd dwi'n glywed o. So, dydy o ddim yn istan iawn efo fi ar podcast am ryw reswm. The medium is the message, fel. Yn llythrenol, dwi wastad isio bod yn awdur da. Mae'n rhan o gwaith fi o trio sgwennu dda. A bydde'r gwrandawyr ddeud, dwi byth yn teimlo fel fi'n mynegu'n hunan yn y ffordd sy'n ni'n licio mynegu'n hunan yn ysgrifenedig. A mae edrych ar y post neu edrych ar trio crafftio rhywbeth i Reddit. Dwi just, mae yna paralysis yna fel, dwi isio deud hwn, ond mae pob beth dwi'n trio deud yn swnio'n shit. So, admittedly, potentially wrandawyr, mae pob beth dwi'n deud ar y podlediad ma'n shit. Ond mae Estyn yn neud iddo swnio neis, cos mae rhoi bed really neis o dan efo, a mae yna vibes neis. A ti'n ma'n gorau really canolbwyntio pam ti'n mynd rownd yn neud llnau ti ar gandor yn ni? Be ydych chi ddim yn sylweddoli ydy, mae fi a Sioned actually yn un o'r chatbots na di cael cysylltu i'r... Sean's GPT. Ie, Sean's GPT a Brent GPT. A mae Iestyn just i sgriptio'r entire rhywun ma. I swear, right. So, 100%. So, da ni yn dal yn trio ffigur allan beth ydy'r massive change ma'n y we Gymraeg. Ond falle bod y syniad o'r we Gymraeg yn syniad o cychwyn yn podcast ni. Mae'n syniad o'r, like, degawd diwetha. Neu o'r 20 mlynedd diwetha. Problem sydd efo fo ydy, ar Twitter ar y funud, dwi'n gallu dilyn Caernarfon 360, dwi'n gallu dilyn Cyngor Gwynedd, Heddlu Gogledd Cymru, ac Llyfrgell Caernarfon. Di heina i gyd ddim yn mynd i fynd i Mastodon, dwi'n meddwl. Na, mae fel papur y bro, mae fel sefyll y Cornel Street a siarad hefo yr un fenyw na, which mae hi wastad yn mynd i fod yn fenyw, sydd actually'n gwybod pob peth sy'n digwydd. Mae di siarad efo pawb, mae di gofyn iddyn nhw. Di ddim di bod yn shei am fel checio allan fel pwy sydd di symud i'r ardal a beth sy'n mlaen yn y pybron Gornel a beth sy'n digwydd yn Llyfrgell. A ti'n checio fewn anna fo, a mae'r bastad peth yn mynd i signo ti'n o fewn, achos dydw i ddim yn journalist sydd yn cyfro Gaza, dydw i ddim yn berson sydd yn cwffio yn erbyn ffasgaeth. Well, obviously dwi yn fy mywyd personol yn gyffredinol, ond dydw i ddim yn rwy'n mae Elon Musk yn mynd i cicio off. So dwi'n mynd i cario mlaen bod yna nes bod y diwedd yn dod a bod o just yn hysg. Mae'r pethau ma'n gorfod... Mae'n datblygiad iddo fo gyd, mae'n evolution trwy'r amser. Os mae pethau'n aros yn llonydd yn rhy hir, maen nhw'n marw allan, dos yn byd diddorol yn digwydd yna. Mae'r gynulleidfa mynd i ffwr, mae'r defnyddwyr yn mynd i ffwr, mae'r cynnwys yn mynd i ffwr. So mae'n mater o rhaid i'r newid ddod, rhaid i rhywbeth ddod yn ar ei sgytiad i'r whole thing, iddo fo gallu tyfu i'r peth nesaf. Ac i ryw radda, dwi'n kind of edrych ar marwolaeth Twitter i ryw radda fel peth da.
Ti'n burn it to the ground, dwi ti. Ti'n Kylo Ren y podcast. Mewn ffordd gwahanol, ond meddwl dan o fel ma, so y big thing ar y funud ydy Web 3, dim yr Web 3.0 Tim Berners-Lee sôn amdan y Web 3 bullshit ma. Y Crypto Bros sydd yn hongian allan ar Twitter ac yn really spoilio. Exactly, okay. So, mae gyn hein i dywia nhw, does, so mae Musk yn un o'n nhw. A fel mae hein i gyd yn methu ac yn crasio allan, mae'r syniad sgyn nhw am sy'n mae bethau y fod i fod yn y dyfodol yn marw allan efo nhw. So mae nhw yn cael dangos i fod yn failures fatha mewn spectacular fashion. Mae nhw ydy'r rocket sy'n chwythu fyny ar y platform. Mae gen ti yr car crash lle mae'r beth yn mynd ben drosti hyn. Mae gyd, da ni'n gweld hyn i'n digwydd a da ni'n gweld y syniadau gen y pobl ma'n fucking bonkers. A beth sy'n digwydd ydy mewn rhywun arall wedyn yn edrych ar Mastodon ac y post a be bynnag ac wedyn yn dod ar rhywbeth newydd at ei gilydd dod ar y syniadau yna a creu y peth nesa a mae'r pethau mae'r dan yn dod yn lladd y hen stwff i gyd i ffwr a mae rhywbeth newydd yn tyfu yn ei lefo. Dyna di'r a mi ydy yn drist bod yr syniad o lliodd mi'n oedd yn dris pan maes diflannu oedd dris pan ddari stwff oedd ar MySpace diflannu mae'r dris bod Facebook yn cael gan yn trio dinistrio beth mae'n feddwl i fod yn berson mae pethau mae'n mynd ac yn dod a beth sy'n ni'n neud ydy cymeryd y pethau gorau a peth ddyn ni cymeryd o'r peth ma a symud ymlaen i'r peth nesaf a just cario ymlaen i dyfu efo fo. Gynnau deimlad taw TikTok Cymraeg ydy'r lle fynd, cos ti'n gael gymaint o fel confluencers Cymraeg arno fo. Dwi'n gedi bod ni di methu'r cwch na. Bob look nhw. So young person's game, amdani boys, nowch y fucking TikToks mae'n gyd. Fel ni jump fewn ar yn rhan ni, ia. Croeso i ti'n neud, na i ddim. Ie, ni ydy'r long read o'r we Gymraeg. Dwi'n gwybod bod ni wedi bod ar Twitter am loads hirach na dylsen ni, rei. Mae gen ni chat GPT bot i siarad amdan. Ond gen ni hefyd, yr FTX spectacular claps i siarad amdan. Mae'r cornel crypto rwan yn covered mewn fel gwaed. Mae fel set o Shining yma. Ti'n agor y drysau'r lift na. Mae fel bleh. Yes, come on. Ti ydy'r cornel crypto correspondent. Anhygoel. God, mae hwn yn llyfr arall i ddarllen. Ie, am fod... Dwi'n eisiau deud lot amdano fo heblaw... Mae nhw o'r diwedd wedi arrestio fo. Ac mi oedd o'n carchar yn... Bahamas. Yn y Bahamas. Efo bwcad i gachu ynddo fo yn y gorral efo rhyw 6 person arall. So mae hynna'n come down massive o fod yn multi-millionaire riding the wave. Yn gwario pres bobl eraill ar ti. Other people's money, A beth sy'n apparently os yn y fatha diwrnodiad dwytha dwi'n mynd i dweud bod o ddim am gwffio'r extradition. So mae o... No shit you luck. O debygol. O, peth i'r peth. Fysa fo'n gallu cwffio'r extradition am flynyddoedd. A just byw yn y Bahamas. Just byw yn y jail yn y Bahamas a lle'n mynd am bail a falle. So beth i pwynt? Wel, peth ydy, mi o wan apparently di deud, diolch yn mynd i contestio'r, mi am cael i extradicio i America i fynd ar trial amdan be mi o'n di wneud. Oedd y bwcad i'n digon da. Dy'r bwcad mi gan da. Ni eisiau bwcad di cael neud yn America. America! Fuck yeah! Ond yr andros o beth sy'n hwnna fi di'r syniad mewn yr boi gath i yrru fiewn i edrych ar beth gwyddoedd i Enron yn troi rownd ac yn dweud mae hwn yn
mae hwn yn shit show go iawn. A hwn oedd y boi, nath mynd i fewn i gweithio allan beth i gwyddoedd yn Enron. A mae o'n trwy'n rhywbeth yn dweud, mae hwn yn waith na Enron. O'n ni byth di sylwi bod FTX gymaint o thing. Achos mae fy ngwybodaeth i o'r cryptosphere yn ddychan iawn. Mi oedd gennau'r app. Wowzers. O gen efo pres ti? Na, ddim pres, o gwbl. O ti just yn licio cael spec? Oedd o wedi cael ei ddilynio'n dda, so oedd yn hawdd edrych ar be oedd pris bethau yn haws na unrhyw un o'r ei eraill. So gen y boi ma taste. As well as... Bobl oedd yn gweithio ddo fo. Twyllo 8 million. 8 billion, sorry. Ond mae'r ffaith bod o fel The FTX Arena a fel bod gen nhw fel y presence ma yn trio neud allan bod mae crypto'n tos legit. Tos legit. A be oedd hwnna hefyd, oedd o'n mynd i dweud, mae eisiau ni wneud o mynd y mainstream, mae wedi gael regulation o ryw fath yna fo, a oedd o'n mynd ac yn rhoi pres i y Democrats yn America. Ac a beth sydd i weld so mae'n sôn eich bod o ar cyhyddiadau o campaign finance violations trwy rhoi iwsio bres bobl eraill i roi i'r pleidio yma. Maen nhw'n mynd i wneud esiampl allan o fod i'n meld ydy. Maen nhw'n fatha beth nhw Holmes, dyn nhw Elizabeth Holmes. A dyna'r thing, mae hi di cael cyfres Apple, ti'n gwybod bod mae'r fucking Hallmark movie o fel Elon Musk ar y ces, a mae hwn i gyd, da ni'n byw trwy oes o fel Frost Nixon mainlineo syth, like, a ni'n deitha chi, ti'n ni siarad ar y group text, mae fel The Fall of the Berlin Wall bob pythefnos, ond fel... Ond mewn stuff eitha niche, ond eto fel stuff sy'n really bwysig i ni o ran y byd da ni'n byw nhw fo fel, y stuff da ni'n siarad amdan fan hyn. Ti'n gweld i ryw radd yr syniad bod yr institutions y bachu ddim quite yn... O sicr yn gweld y Brydain, dyn nhw'n i'w weld yn gweithio'r ffordd dylun o bod yn neud. Bloody hell. Da ni'n siarad am beth ti'n byw trwy yn Brydain. O feddwl, da ni, os gai siarad ar ran y podlediad yma, da ni'n 100% cefnogi streicwyr ym mhob achos. Os ti di mynd i streicio, ti'n gwybod bod rhaid ti'n newid pethau. Solidarity gyda'r nurses, solidarity gyda'r boys tren, gyda'r gyrwyr tren, solidarity gyda'r post, solidarity gyda'r pawb sy'n streicio, ond mae'r ffaith bod o'n gorfod digwydd yn absolute fel gychfa ar stat Prydain fel gwlad, achos mae yna gymaint o erthyglau di bod, a dwi'n siŵr lle oedd o, ond o'n un o'n i wedi gweld lle oedd yn dweud, basically mae di digwydd, a dyma sut dwi'n cytuno 100% o hwn, mae Prydain, Lloegr, wastad wedi gweld ei hunan fel pŵer byd, fel pŵer, just the financial beating heart of Europe, a mae wedi gweld ei hunan fel rhyw pŵer byd. Ond maen nhw'n dweud, ti'n edrych ar economi Prydain, a mae o'n llawer debygach i economis gwledydd a safon byw, gwledydd yn Eastern Europe. Yn yr hen Eastern Bloc. A ti fel, mae byw lle dwi'n byw, ydy mae o. Ti'n gweld bobl yn stryglo i gael ei hunan trwy'r gia yma. Mae yna rhywbeth ydy massively mynd o'i le. Mae'r ffaith bod holiday get-together haclediad potentially ddim yn mynd i ddigwydd cos mae Bryn yn mynd i fod yn stuck. Mae hwnna'n really wael. Ond mae o'n gyd ymdyn ôl i'r syniad ma bod mae'r institutions i ryw radda wedi gadael lot o bobl ar ôl a heb di bod yn talu sylw a just bod yn gadael i pethau dirywio. A ti'n gweld ia'n sicr hirach na hynny hefyd i ryw radda. Never trust a Tory, guys. Ymddiheiriadau i'n gwrandawyr ni, ond allai ddim dychmygu bod yna lot yn chi. Mae'r syniad bod wan bod nhw'n trio dal i fyny efo lot o stwff ac i ryw radda mae'r pres wedi amharu ar sy'n mae pobl yn edrych ar sy'n mae beth yn gyd yn gweithio. Yr syniad wedyn bod chdi'n gallu mynd o'r llywodraeth mewn i busnes a cael talu lot o bres i helpu pobl mynd yn ôl mewn i busnes. A'r syniad o'r cylchfan ma trwy'r byd technoleg lle mae'r byd technoleg yn deud, beth da ni ddim isio ydy'r llywodraeth edrych ar beth da ni'n neud.
Chos mae'n troi allan, os mae'r llywodraeth yn edrych ar be maen nhw'n Ydy Tories yn libertarians ta? Wel, mae'r Republic... Peth ydy, gyd ti adena gwahanol o peth yma, ond mae gyd ti'r... Mae'r Brexit, pobl Brexit yn tuag at yr ochr libertarian yn sicr. Ond mae gyd ti pobl tuag at y canol fatha'r Rory Stewart o'r byd sydd yn bach mwy centrist. Wyt ti'n gwrando ar y podlediad na? Dipyn yn dweud fel fo a Alistair Campbell. Ond Bryn, wyt ti mewn sefyllfa gwahanol iawn i ni? Achos... dwi'n yn siŵr be di'r sefyllfa'n Gaernarfon, ond ti'n mo, na i just ddyfalu, ti'n mo, mae na eitha, swn i'n teimlo bod Gaernarfon post-industrial cei llechi job ddim yn mega Tory stronghold, just putting it mildly. Da ni'n eitha difreintiedig, fod dwi'n meddwl, eitha siwr mae'r categori yna, mae da ni yna fo, so yeah. Does neb yn mynd i bleidleisio Tory. Ond Bryn, wyt ti'n, ti'n mo, pretty much bron yn gweithio fel city adjacent busnesau mawr ma. Wel, mae Llundain yn bach yn weird, chos peth ydy, mae dres sydd yn gwmpas 10 miliwn o bobl. Bentra bach o 10 miliwn. Bentra bach, a so mae gen ti 27-28 bar gwahanol, a maen nhw gyd efo profiles gwahanol. Cos nath Llundain, os dwi'n iawn, pleidleisio Remain, do? Remain, do, sicr. O beth ti'n gweld ydy, achos ti'n ystyried so Kensington and Chelsea. Ac i ddim Kensington... gwybod Notting Hill a falle. Un o'r areas mwyaf... Pants forward. Rhys Evans in pants forward. A mae'n a lot o bres yna, mae'n pobl efo tai mawr crand a falle. Ond mae hefyd yr un ardal lle o Grenfell. So mae gen ti tyweri o flats a buildings andros o dryd. A gen ti... Mae'r un peth yn lle dwi'n... So dwi'n byw yn Grangetown, Caerdydd. That's right, assassination coordinates. Sorry, Elon, na i ddim rhannu hynna eto. Ti'n cael docsio dy hun? Ti'n cael docsio fo? TBH. Fair. So dwi'n byw yn Grangetown, ond mae Grangetown yn yr un. So mae Grangetown yn ardal amazing i fyw na hi. So ni'n deud eitha difreintiedig. Mae stuff, mae gentrification. Da ni... falle o ran profile wedi bod yn rhan o hynna, da ni wedi symud fewn 15 mlynedd yn ôl. Ond mae'r profile falle newid rwan achos mae'r godam BBC wedi symud lawr yma. Ond yn gyffredinol, mae Grangetown yn gymuned eitha difreintiedig, just bobl sydd wedi byw yma, bobl yn gweithio i ffordd fyny, cymuned lush i fewn o'n fo. Ond eitha down on its luck yn hanesyddol, a lot o bobl yn cynghori ti peidiwch yn mynd i fewn Grangetown. Ond mae o'r un ward etholiadol i'r cynulliad a Penarth sydd yn fucking rolling in it jeebus ti just yn mynd ti'n beicio hanner milltir lawr y ffordd a hyn castles for miles da so dwi hefo ti ar honna dwi'n mynd cofio beth pwynt ni mae hi'n partidolig TBH sef yn partidolig sa'n ni'n mynd ymlaen i gwleidyddiaeth ond mae'n gyd yn clymu nôl i FTX a bachu yr syniad yma bod y llywodraeth a'r regulators heb di bod yn talu sylw chys i ryw radda oedden nhw riding high on the kind of false wave ma o bob pethau'n gwella so oedd o'n diddorol i fi o'n i'n gael Llundain chydig bach yn ôl ac o'n i'n mynd lawr Bond Street a Bond Street i'r ein chi sydd ddim yn gyfarwydd efo Llundain ydy un o'r Witty Wiw shopping strydoedd shopping mwyaf drud prynu anrhegion i Iesta fi falle wastad mae'n just stuck yn post mae'n rhyw llwynog di bita fo ebyw wadyn dwi'n sicr feral animals chorizo o ti di cael yn Bond Street
Ond y peth yn andros o syndod oedd, o bob un siop yn brysur, oedd y queue sy'n mynd i fewn i'r siop yma. Ac oedd o'n cost of living crisis, not so much. So, ti wedyn yn cymharu fo wedyn, ti'n mynd i, siwr os o'ch ti'n mynd draw i llefydd oedd Fulham, neu fyny Tottenham, neu lawr i bellach mewn i'r East End, a falle sa ti'n gweld. Not so much, yeah. Not so much, bod y lle ddim yn gweithio mor dda. Mae hwn yn complete tangent nadolig, ond ti'n hefo fi, Bryn. Dwi'n darllen llyfr ar hyn o bryd o'r enw The Seeker, a tad yng nghyfraith fi ddod i roed fi, Siont, dyma, dy fi lyfr i ti. Bys gennych chi fanna, Jerry. Reit, mae fe yn, nawr, fi'n gwybod sa ti'n licio murders, ond mae hwn yn detective novel yn set yn 1645, ding, tic fanna, Llundain, tic fanna, gyda un o Secret Service, Oliver Cromwell, a mae yna loads o Cymru sydd yn royalists yn fe, a mae yna murders, ac o'n i fel, not so much ar y murders, ond, na i gymryd hwnna, a mae o'n llyfr amazing. A beth, ein ein chi sydd ddim yn nabod y mwyn yn accent impression anhygol. O Jerry. Jerry Mills. Di Jerry Mills ddim yn dod o Gyfyrddin, mae actually'n dod o Sir Benfro. A nath o ddysgu Cymraeg achos oedd o'n caru mam Aled gymaint. Nath o ddysgu Cymraeg. Mae'n dod o dan y Landsgolain, guys. Oedd ni cael hynna o depression. Diolch. Oedd yna anhygol. It's basically a sober Mike Stevens. Ond oedd o'n deud, os mae Llundain, beth ers hynny? Fel, ti'n edrych ar y Civil War Lloegr, a Chymru, ti'n edrych ar y Civil War, a mae Prydain mewn quotes fel gwlad, which dydio ddim, but tyma, fel uned wastad wedi bod. A da ni yn ei chanol i ar hyn o bryd. Mae yna linell yna. Mae yna llinell wastad wedi bod rhwng y Saxoniaid a'r Danelaw. Mae yna llinell wedi bod rhwng y Royalists a'r Parliamentarians. A mae yna rwan llinell really clear rhwng yr rhan o'r gymuned sydd just fel, mae hwn i gyd yn ffoct, mae rhaid i ni wneud rhywbeth yn well. A mae hwn yn gweithio'n gret i ni, let's Tory this up, let's vote Brexit, yma. Ond so, da ni really... Inflamed gan Twitter a Facebook, but there we go. Ond da ni, ti rhyw raddan edrych ar y syniad bod yr institutions y falle di bod yn cysgu, dyna sut mae FTX wedi gallu wneud be mae wedi wneud, chys oedd yr institutions ddim yn cadw llygad ar beth yn ymlaen, nhw ddim yn cymeryd i cyfrifoldeba nhw yn serious. It's a flash in the pan, diom yn bwysig i ni, math o beth, ond pan mae bobl yn colli life savings mae'n issues. Mae FTX yn rhy fawr i ni am gyffred bron fel brains-wise. A peth ydy, bydd yr achos llys yn mynd ymlaen am blynyddoedd. Bydd yn mynd ymlaen am blynyddoedd i trio gweithio allan union beth ddigwyddodd. Bydd y boi ma'n nôl ac ymlaen. Ond dyna beth sy'n net, mae hwn fel y trydydd stori lawr i ni. Cys mae popeth arall wedi bod ma'n masif fyd. Edaeth ti beth sydd yn stori masif ac yn dymhorol iawn. Obviously, yn arall gen The Yes. Apple Music is getting a karaoke mode. Wow! Mae hon... Da chi di trio fo? Na! Achos os gennau ddim Apple Music, dwi'n sgafio Amazon rwy'n arall. Boo, Amazon, boo! Mae'n gweithio eitha da. So literally, ydy just yn filtro allan y vocals ar be bynnag ti isio? Dwi'n meddwl mae'n neud job gwell ar rei tracks na rei eraill. Oherwydd maen nhw efo'r surround mix erbyn hyn. Ydych chi di bod yn testio allan yn ti chi est? Gan bod chi'n musical household? Arian a fi di bod yn trio fo. Da chi di bod yn beltio Billie Eilish, obviously. All the Eilish, all the time. Yes. Be mae cynnan yn gwrando arno pan mae gen fo very pop-forward family? Mewn Swifty. Oh, shit, ia, man, ydy. Dwi'n meddwl mae cynnan mor eclectic a fi. Mae just dros y siop i gyd. Dim death metal. A ni disgwyl fel Cynarfon death metal scene. Na, mewn Swifty, dwi'n eitha sicr. Oedd fy anwyl cyntaf anedig yn really gutted. Wythnos yma, so mae'r kids dal yn yr ysgol a maen nhw'n gutted, cos maen nhw fel, okay, mae hyd rhaid dad ydi mynd off gwaith am y flwyddyn, a mae'r kids dal goffi mynd i'r gwaith, goffi mynd i'r ysgol. Ac oedd o'n really flin, ac oedd o'n fel, ti'n meddwl pan mae kids mor, well, admittedly mae digwydd i fi hefyd, pan ti di blin i gymaint ti'n crio, oedd i'n effro bore yma fel, di jyst methu, oh, jeez, mam, God,
God! Nath o actually deud fi, God, mam, mae heddiw ddim yn na. So nath ni just rhoi the best of AC/DC arno, ac oedd o fel soothing, ac oedd o just fel drummer, mae the best of AC/DC actually neud pob beth yn well. So oedden ni just yn gwrando ar Thunderstruck yr holl ffordd yr ysgol ac oedden ni'n neud pethau'n well. So bys ni'n lyfio AC/DC karaoke mode just i cael ni trwy tan diwedd y flwyddyn. Siwr fod o'n gweithio. There we go. Oh my god. Okay guys, live from Caernarfon. Karaoke mode yn Apple Music. Mae'n rhaid fi dechrau ffocin talu am Apple Music man, bydd. Na ni dechrau... Bear with. Na ni just dechrau back in... Yeah, fine. Dwi'n rhoi headphones fi fyny. Angan, dos na ddim yn back in black. Oes, ma na, it's coming. Right, barod. Mae'n gweithio fallan. Na fo, mae di gweithio fallan fan. A dwi wedi troi volume y vocals i lawr. Na, am eto. Mae'n bron yna. So fi wedi clywed chydig bach o lais, dwi'n meddwl. I hear the sound. I have the law to get be back the side. Let loose from the noose. Ti ôl i ar y funud. Dwi'n berffaith fan hyn i estyn, achos dwi'n iawn. FaceTime sydd methu dal fyny fo fi. Ti'n gweld y lein, ti'n gweld yna? Mae'n edrych yn y face. Okay, dwi obviously mynd i chwarae fo hwnna rwan. Rani. A gallwn ni roi Michael Bublé arno fo. So, os dwi'n mynd yn ôl i'r microphone a just troi'r microphone i fyny, ydyn. Oh my god! Mae hwnna bron werth $9.99 y mis. Be sy'n ffynnu fi wan ydi, os mae Apple yn efo rhyw fath o content scrub. Cover version ydi o. Mae'n ffain. Fair use. Bryn, dwi di tagu'n hynna'n hefo'r tinsel ar fairy lights ma am reswm. Dio ddim yn kinky reswm. Mae'n reswm achos bod i'n parti dolyg. Okay, so yes, so brilliant. Un bonus $9.99 y mis, mae werth o. Dwi ddim eisiau siarad am NFT Donald Trump, because that's another, god, bysa hi'n headline yn ni unrhyw fus arall, but ti'n mo be? Just paid. Mae boi sydd yn edrych fel yn swnio fel ac yn actio fel scam artist yn troi allan i fod yn NFT scam artist. Well, na, pwy awyr? He's a rich nepotism baby sociopath. Mae pawb yn gwybod hyn. Anyway, so ein news ni mis yma ydy, okay, RIP y we Gymraeg, ond we can rebuild him. Falle rhywbryd. Potentially, gwn i ffindi allan lle mae pawb yn mynd, so ni'n lyfio. Deudwch chi ni lle da chi di mynd. Please, a invitewch ni yna, achos... Wel, invitewch Sianad a Iestyn. Falle bydd rhaid i fi fynd am... Invitewch Sianad a Iestyn. Mae Bryn yn fel no social media hipster. Mae fel, fi di neud yn amser maith yn ôl. Dwi di nopio allan o hynna. Nope. Wante, da ni'n symud ymlaen i... Okay. Dwi'n mynd i ddeud hyn rwan, right? Boys, dwi'n just trio hwn live on rwy'n mynd AC/DC live on, okay? So dwi'n mynd i trio fo chat beth yw'n yma, GPT thingy. GPT, da ni'n mynd i siarad am chat. Just non i gyfro fo fel hyn. Dwi'n teipio fewn, write me a script in Welsh about 3 podcasters named Bryn, Sioned, Iestyn meeting over the Christmas holidays. I love it. Oh, jeez, mae'r boi mae'n genius. God, dwi'n lyfio boi ma. Cwad. Ond mwy na thebyg ni ddod nôl, I found this on the web for you. Okay. Sure, here is a possible script in Welsh about 3 podcasters named Bryn, Sioned, and Iestyn meeting over the Christmas holidays. Bryn, hello Sioned, hello Iestyn, sut rydych chi? Hello Sioned, hello Iestyn, how are you? O, mae reader y Saesneg. O, gwyth, rhan facha. Sioned, dwi'n iawn, diolch. Sut dwi ti, Bryn? Iestyn, dwi'n dda hefyd. Mae'n braf gweld chi nôl. Bryn, ydw, mae'n braf gweld chi nôl hefyd. Sut mae'ch pen-blwyddyn Nadolig? Sioned, roedd hi'n wych. Dwi wedi mwynhau pryd o fwyd a chyfarfod gyda'r teulu. Iestyn,
Dwi wedi mwynhau fy nghyfarfod a fy nheulu hefyd. Dwi hefyd wedi mwynhau mynd ar daith i'r mynyddoedd. Da ni ar cyw? Bryn, dwi hefyd wedi mwynhau fy nghyfarfod a fy nheulu. Dwi hefyd wedi mwynhau cwrdd o fy ffrindiau newydd. Oh shit, pwy ni'n rhaid, Bryn? Mae'n dda gweld bod pawb wedi mwynhau eu penblwydd i Nadolig. Sut mae'r gwaith ar eich podlediad, Bryn? Mae'n dda. Dwi wedi cynrychu'r rhai eitemau newydd ac rydw i'n edrych ymlaen at ffilmio rhai sgwrsian gyda chyflwynwyr proffesiynol yn y dyfodol. Iestyn, dwi hefyd wedi gweithio ar fy podlediad. Dwi wedi sgwrsio gyda sawl cyflwynydd diddorol a rwy'n edrych ymlaen at steid mwy yn y dyfodol. Oh my god, a mae jyst yn repeatio eto wedyn, Sioned, dwi hefyd wedi gweithio ar fy modlediad. Oedd e-mail Craig Mod, ges di e-mail Craig Mod bore yma, lle oedd Craig Mod wedi gofyn i ChatGPT fel sgwennu e-mail newsletter fo, ac oedd o just i dechrau mynd, this is so joyful, this is so joyful, this is so joyful, a like literally just recursively just mynd lawr. Wel, yes, mae hwnna'n loads gwell na 2 awr am fucking ice tastrophe. Da ni'n edrych ymlaen i recordio pethau gwbl proffesiynol yn y flwyddyn newydd. Gyda cyflwynwyr proffesiynol sydd ddim yn ni. It's basically OTJ, Elin Fflir a non-Eden. Ac Ellis James. Well, obviously. Pwy sy'n eisiau ennill y ward? Ni. Well, ni gael Ellis James arno. Shit! Yeah. Hey guys, chi fancy trio am award eto blwyddyn nesa? Oh yeah. Yeah, why not? Dda'n really stress i trio amdano fa. Ti'n gwybod be? Dwi'n cedi bod ni'n fel, dyn ni fel Blackbird spy plane. Oh, sorry, hang on, siarad dwi'n newydd. Mae Ellis James newydd ennill. Retired bit, Bryn, retired bit. Never. So, be o'n i'n mynd i ddeud oedd ChatGPT, awesome. Rheswm arall i fod ar Twitter heblaw amdan fascists ydi gweld be mae pobl di wneud bod wneud efo hwnna. Mis nesaf nawn ni just cael a script completely generated gan hwnna a fydd o'n ffain. So, mae gen ni awards y flwyddyn, right? Ond dwi'n awgrymu bod ni'n mynd syth fewn i ffilm di ddim ni a bod ni'n cael awards ar y diwedd, okay? Let's do it. Dewch efo ni. Mae'r ice tastrophe yn spectacular. Os na nath chi wrando yn y fi ar cychwyn y siow a mynd i watch do, rwan ydy'r amser cerch i watch do. Mae'r 82 munud wirioneddol. Di cael ei sgwennu gen ChatGPT. So be? Ti'n gwybod beth o mae'r sgwennu? Spoilers, mae sgwennu ni eitha da. Mae yna bits yn y sgript. Hang on, haid i ni fi... O ie, diddly-do. Oce, dewch efo ni ochr arall. Tra. What is that? Be lucky if this town never sees a white Christmas again. What the hell was that? I have no idea. This is the scientific discovery of the century. Never in a million years did I believe something like this could happen. This is way bigger than anything we can handle. What the hell is that? It's a lot more than just a meteor. We need to get everybody out of town. Let's go! I need you to listen to me. This thing is spreading and it is cold. Arctic storm cold. Do not go outside. Faster! We're running out of lake. We're not gonna make it! Come on! You gotta get going now, okay? Now! What's your problem, buddy? Chill! Hey, ChatGPT, write a script about the following. This Christmas, a super frozen object is going to slam into the earth in the middle of a small town, and very quickly, dreams of a white Christmas will turn into a frozen nightmare. Narrator. It's Christmas Eve in the small town of Willowdale, and the streets are covered in a thick blanket of snow. The townspeople are all nestled snug in their beds, dreaming of a white Christmas. But little do they know, a super-frozen object is hurtling towards Earth at breakneck speed. As it enters the atmosphere, the object begins to glow brightly, illuminating the sky. Panicked townsfolk awake from their slumber, rubbing their eyes in disbelief as they see the bright light outside their windows. It illuminates one word.
Ice-tastrophe. Fi nath y bit ola. Cos, guys, chi ddim angen chatbot ar gyfer y ffilm yma. Mae hwn wedi creatio gan actual humans a mae o'n fucking ardderchog. Croeso i ffilm di ddim. Mis Rhagfyr 2022. A Christmas Ice-tastrophe. A boi o ffoi. Mae hwn yn spesh. Oh boy. Oh yeah. There's no truckers in this. Yes then. Ffindiodd hwn. A dwi angen gofyn, lle nes di ffindio'r ffilm yma Yes? Achos Zomg. Yep. Mae'n great. Ar biggest, achos just ddoth allan yn un lle chat ni. Ar Letterboxd oedd o. Nes i i Letterboxd ag mae'na Christmas movie list. Nes i ffindio Christmas movie list a dwi'n meddwl hwn oedd o Never Ending Christmas movie list. A wedyn wrth gwrs nes i newid o i sort by worst to best. Cos ti'n dda. So, oh my god. So nes i ffindio, so nath poster neud i allan i fi'n syth da. Gen i weld y poster, gen i ddisgrifio fo fel rhyw fath o chat GPT give me description. Ydy'r un peth ar IMDb? Ydy'r un poster, ie. So disgrifiwch hwnna i fi, cos dys gen i ddim ymlaen ni, ond dwi angen i'r gwrandawyr really fod yn rhan o hwn. Be ti'n galw'r flash freezing na sy'n mynd ar dros polyn, electric, di collapsio, mae'na truck, di crasio i'r ochr, car i fewn i hwnnw, mae'na wyren yn crasio o'r awyr i lawr i fewn i'r dref, mae adeiladau di chwalu yn rac fatha fod nad nuclear bomb wedi mynd off. A mae bob dim efo'r fatha filter gwyn di rewi yna fo. Mae o rhywsut dipyn bach yn wahanol i'r ffilm. So, mae wedi mynd am stock library images destruction a di rei fatha filter gwyn a glas. Dwi'n gorau rhoi allan yna, right? Mae'r enw y ffilm yma'n swnio fel enw really sweaty, swn i'n dod fyny hefo am penod o'r haglediad. Ydy, mae genuinely teimlo fel haglediad title, gen i smysio dau air at ei gilydd, a gobeithio bod nhw'n gweithio ar gyfer search SEO. So, mae'r ffilm yn mynd trwy dau enw gwahanol. It's an Ice-tastrophe, neu obviously a Christmas Ice-tastrophe. Mae'n tawn i heb sylwi bod hwn o 2014. So mae hwn wedi bod o gwmpas dipyn. Oh wow, okay. Mae'n actually yn mwy o synwyr i fi wan yn edrych ar y special effects. Mae'n yn mwy o synwyr i fi. Trivia. The film is set in Washington State, but the search helicopters have actual registration IDs beginning with K, which indicates that they registered in Canada, where the movie is actually filmed. Chos o'ch ti clywed yr acenion ar actorion. O ie, da ni'n Canada. So, mae A Christmas Ice-tastrophe, right? Na i preffeisio hwn o ddeud, dydw i'n aml mynd ar the old Instagram, ond o'n i'n teimlo fel oedd hon yn heiddi cwpl o stories on the old Instagram, a mi oedd yr ymateb yn, Jesus, where did you find this? What are you subjecting yourself to now this time? Mae gen i dau message arall. Big... mae rhywun yn deud, big Always Sunny paint huffing episode energy fama. Which did we heb weld, but it's a thing. Mae lot o bobl yn... mi nes I postio'r credits list o enwau'r cymeriadau, which doeddwn ni heb sylwi ar hyn a mae'r cymeriadau gyd wedi enwi yn ôl bobl yn y Christmas Carol. Ond mae hwn yn so pa genre, guys, dewch at ni rwan, pa genre sa'ch yn oed hwn yn? Cos mae hwn yn Hallmark Holiday / horror / Hallmark disaster movie. It's a Hallmark disaster movie. Yeah, Hallmark disasters. With kills. Llawer o kills. Many kills. Yr tamad lle mae'r ice bullets yn dod I lawr ac yn seithi'r state troopers I gyd. So, dwi'n mynd I licio'r ice pick o'r ddeiar syth drwy'r hofrennydd
O na, trwy'r car, a mae'r car yn explodio. Ie. So, fel da chi'n gwybod. Lecyn ni pwyntio allan, guys. Drinks-wise, ar gyfer hwn, achos dwi'n teimlo, dwi wedi dechrau slurrio, so dwi'n mynd i fynd draw i Doom Bar Zero. Oh, wow. So, Doom Bar Zero, the nicest of all the zeros. Os ga i ddeud. So, dwi'n cael hwn, ond obviously dwi'n spaicio fo hefo gweddill y botel o port. So, hwn ydi... Ti'n mwyn pan ti fod yn mynd bob yn ail botel o ddŵr? Botel o ddŵr. We do not take bottles o ddŵr. Cwpan o ddŵr. Gwydred hyd yn oed. Hwn ydi fy rehydration station. Mae'r ffilm yma'n spectacular. Dwi eisiau mynd trwy ddefo plot by plot, right? Da ni heb fod yn ei hynna'n ddiweddar. Na, fe eisiau neud. See how they run yn amlwg yn y siampl lle oedden ni ddim mynd trwy plot-wise. Achos, it's a spoilers. Ac oedd yn rhaid ddau neud yna. So mae Ice Tastrophe'n cychwyn hefo llai o production logos nag o'n i'n disgwyl. Oedd o straight fewn. A ni'n fel, hey, hold on. So mae'r ariannu ar hwn yn solid. Achos dwi'n edrych ar y ffilm yma, a fel rwy'n sydd mildly Venn diagram fy mywyd kind of overlapio hefo production, mae'r production values yn substantial yn efo. So ni'n dweud, am y ffilms da ni di watchad o blaen. Mae'n helicopters, mae helicopters yn ddryd. Fyny at y pwynt lle maen nhw actually... Fan nhw'n yr awyr? Os yna stock photos oedd rheina i gyd, fyswn ni'n impressed iawn. Stock footage even. O hynna'n helicopters go iawn. So, da ni'n cychwyn, nid in media res, ond da ni'n cychwyn in media speedboat. So, mae o kind of fel Sonic, lle ti'n cychwyn yn mynd. I bet you're guessing how we got here. So, mae'n cychwyn hefo bobl yn trio outrunio Mega Freeze event ar llyn Canadian hyfryd. Hwna un o'r peth yn y syni fi o... I ryw radd ag i hiad o exposition oedd yn yr ffilm ma. Mae'r ffilm yma'n trystio'r gwylwyr, dwi'n teimlo. Mi'n eitha dam, ond do'n am lot o exposition, rydyn disgwyl lot mwy. Da ni'n cael life history y meteor. Na. Neu'n hytrach. Fel mae Dr. Alex Novak yn deud, once it's hit Earth, it's a meteorite. In space, it's a meteor. But when it hits Earth, it's a meteorite. Dwi di dysgu lot off y ffilm yma. I shall note that one down. Dyn ni ddim yn gwybod na. Ice Tastrophe, mae'n cychwyn efo outrunio Mega Freeze event mewn speedboat. But how did we get here? Flashback 6 hours earlier. 6 hours. Ti'n be, pan doedd y 6 hours earlier na fe, nes i genuinely just burst eich chwerthin. Oedd o fel, 1 hour later. Dwi'n gwybod pam oedd just y syniad ma 6 hours later, 6 hours earlier. O'n i just fel, specific iawn. Dwi'n lot amser. Hilarious. So, hefyd, licen ni pwyntio allan, does na ddim hwn yn digwydd dros nos. So mae time scale nhw yn... Dwi'n eitha sicr mae nhw'n digwydd o fewn fatha 6 awr. So, Mae'r gyd yn digwydd, mae'r ffilm i gyd yn digwydd, dwi'n meddwl, o fewn yr un 12 awr. 100%. So, mae gennym ni... da ni'n mynd i edrych ar... Bwante, licen ni pwyntio allan, da ni'n mynd i labordy astroffiseg, lle mae Dr. Alex Novak i fod yn clocio off y Nadolig, ond mae hi really eisiau gweld be mae'r un meteor ma yn gwneud. Chos mi oedd i'n neud rhywbeth chydig bach yn wahanol. Bach yn weird, bach yn funny looking. Mae hi fel, dwi eisiau tracio hwn. A mae mate hi sydd basically yn edrych exactly fel Iestyn. Ydy. So mae... Mae gen Iestyn gwallt na'r boi. I don't know, mae'r ddain yn nhw yn... It's Silver Fox territory. 100%. Mae mate i'n deud, mae ti fy'n adra, Alex? A mae fel, na, dwi eisiau gwasio hwn yn landio. Be dwi'n lyfio ydy nes ymlaen, mae nhw'n trio gwrthad... Mae'n dweud, pwy di hon? Mae'n dweud, I'm Alex, be bynnag di enw i. I'm an astrophysics at the university. Un university then Washington State. Mae'n ffain. A university. It's a university. Ne, mewn, tymo, capital A university. Mae fel ti'n mynd i a university. Dim fatha JPL, ddim NASA, ddim byd. Na,
Ond mae hi'n astudio'n PhD hi. Dwi'n quite di cyrraedd yna ta. A mae hwnna'n un arall ar y lines perffaith o'r dialog yn y ffilm ma. Oedd o fel, we've got to get through this or you won't get to graduation. And we fel, at this rate, we're not even going to get through Christmas. Mae'n a lot o fatha... Lots o fucking good one-liners yn hwn. Fatha, just heavy... Am ffilm enw Icetastrophe. Fatha weighty, fatha... high stakes lines. Anyway, so mae Alex i fod yn mynd adre, mae Iestyn yn deitha hi, Alex, dyl ti'n mynd adre, mae fel, na, mae teulu fi gyd yn Hong Kong, dwi'n eisiau mynd adre dros dolyg, dwi'n eisiau gwachod hwn. A wedyn, da ni'n mynd gweld hi am hanner awr. But it's okay. Nesa, mae gen ni handsome hallmark hero, Charlie Ratchet. That's right, guys. Mae Charlie Ratchet, a nes i sgwennu hwn lawr fel Alaska, ond mae'n troi allan mae Washington State, totally wahanol. Just bit llai oer na Alaska. Mr Ratchet ydi o. A mae fab o'n gweithio fo, a mae o'n fel... A perfect amount o stubble. Mae hai fi ddeud, mae Charlie Ratchet, good hero. He's an excellent hero. Dwi di joio watch Charlie Ratchet. Mae Charlie Ratchet fel peak... Pop quiz, guys. Beth yw hoff peth Sioned mewn ffilms? Bobl yn neud jobs nhw'n really hyper competence. Super competent. Mae Charlie wastad yn hoff situation. Mae gwybod exactly faint y dynamite i lluchod i'r situation yma. So it's handsome hallmark crimbo hero Mr Ratchet a'i feibion a maen nhw fel, hei, be am ni fynd lawr i'r dre, mae na ddathliad nadolig. A mae o fel, na, Ben Crooge, Mr Crooge, a mynd i dinistrio'r dre. Mae fab o a ffrind gora i fab o. Yn deud, reit, mae'n amser i ni fynd. Gan i fynd lawr y dre. Mae Mr Crooge yn mynd i nocio lawr canol y dre. Sorry, historic canol y dre. Ond ti'n edrych arno fo? Dio ddim yn historic. Mae'n built in the 60s. Mae'n awful. Ond mae peth, mae'n joke ydi isod lle mae'n sôn amdan fatha America. We rebuilt this to how it looked 50 years ago. 50? No one was alive back then. Brutalist. I'll give you that. Wante, rwan, da ni'n cytio i asteroid graphics. Yes? Tid fewn ar yr asteroid graphics ma. Good asteroid graphics. Efo'r hidden ice particles Ti'n teimlo bod hwn yn library graphics neu bod nhw wedi bildio hwnna i hyn? Probably di hannar di troch ffilm de. Just rhaid bach o sparkles yn efo. Rhaid bach o sprinkles ar y top. Touch yn fwy amser yn efo na di yn y loli. So, mae Charlie Ratchet yn deud i thi feibion, hei, pwydwch y chwarae hefo'r dynamite na. It's Schrodinger's dynamite, guys. It's gonna come back. Just, a wedyn... Ond mae'n holl syniad o fatha deud wrth kids, hey, come on, man. Digon efo'r dynamite. Ond maen nhw byw yn Washington State. Si bron yn o lot. Dad, come on! Hwneud i peth. Mae'n eto hallmark, o ffilms really gwael. Sorry, Chekhov's dynamite. Mae Schrodinger's dynamite ydy dynamite os ti ddim yn gwybod os ti'n bodoli neu beidio. A eitha ond ffrwydro os ti'n agor y box. Sorry. Ti'n collapsio'r waveform a mae'r dynamite. Fucking multiverse dynamite, man. Sorry. So sa neb yn ymatab i ddim byd rhywsut, ond eto ma'n ymatab i bob dim. So mae gen ti fatha, os o'ch di fatha, dy blant di ti allan achos i fyny dynamite, sa ti'n fatha losing your shit. Ond wyt ti'n hallmark hero cofio? Be ffwc ti'n neud a fucking idiots. A ti'n deud fatha, lle ffwc nes ti ffindio stwff ma? A sa neb, mae'n fatha, dwi'n newid watch your best mates fi crumblo mewn i ice cubes. Spoilers! Oeddech chdi'n gorau gesio trwy'r ffilm, mwy o marw, hi marw. Jesus, yna kills yn y ffilm. O'n i'n meddwl boi Curtans ma, sef y mab, o'n i'n meddwl o mynd i farw. Gan bo ni gyd yn Avatar season ar hyn o bryd, oeddech chi'n meddwl, so Tim Ratchet, Tim Ratchet ydi yn fo. Because he's handy. Yeah. Well,
Bob Cratchit. Anyway. Oedd o'n edrych fel na fi. Oedd o'n edrych fel... Wonderful, handsome young man, for film-wise, ond oedd o'n edrych... Oedd ei wyneb o bach yn stretched, yn lygyd o bach yn bellach i gilydd, ac oedd o'n edrych fel galle fo fod yn seren y James Cameron's Avatar 2. Ie, mwnd rwan dwi'n gweld yr Ratchet a'r Crooge. Ti mae'r Instagram fi lle dwi di postio'r credits i gyd, a di mynd, drwchwch ar yr enw yma. Crooge. Ar Crooge. Mr Crooge. Ar Instagramers di pwyn. What a surprise, yes. Ben i lyfio hefyd oedd, mae'r Bob Crooge yn Point Rogue. Ben, a'i fab o, rhywsut yn edrych fel bod nhw'n rhan yn oed. Drwchwch, we're gonna get to that. Right, come on, so, mae seremoni ganol y pentre, a maen nhw'n cael seremoni i ddathlu Nadolig, ond hefyd i bulldozio yr hen historic centre Bunny Ears. A mae'r Mair, sef Ben Crooge, nid Cruise, nid yr enw. Na, yr Mair ydy'r boi efo fatha'r... Sorry, y Mair ydy'r boi efo inexplicable German accent, neu Swedish. Naci, yr Mair oedd y boi efo'r het ac yr edrych na cowboy. Fodd y Mair? Fodd y Mair, ie. Tro 15? OK, sorry, bear with. Dyna's faint nes i cymryd sydd, ond i'n bit a lot o Stilton ar y pryd. Yr German Santa Claus oedd un o'r boi... oedd yn arfer redag un o'r siopa oedd am cael ei nocio lawr. A dyna pan bod Charlie Ratchet yn gofyn, are you okay? Yeah. Got it, right. So, maen nhw'n intercutio footage o... Mae'r plot shit ma'n mynd lawr yn y pentra, ond hefyd, asteroid, oh god, asteroid. So, da ni'n ffindio allan, so dim y Mair, y businessman ma, o'r enw Ben Crooge. Mr Crooge. Get it? Mae gen fo fab sy'n edrych o Steve McQueen circa 1974. Ond hefyd rhyw fath ar bully o Back to the Future. Biff Tannen. Biff Tannen, mae'n bach o Biff Tannen. Biff Tannen, ond Biff Tannen yn Back to the Future 2, lle mae'n 2015, mae Biff Tannen yn really hen. A mae o fod yn teenage brawd i Maui Crooge. Ond nes i edrych o fyny, cafodd y boi na hyn in 1985. Wow. A mae'n edrych... Mae'r boi na'n 37! Mae'r boi na'n edrych fatha... Wel, mae'n wan, ydy sicr. Oh shit, yeah! 2014. O rhywsut, mae'n edrych yr un un oed a'i dad, gafodd ein yn y 60. Right, come on. Gotta get through this, yeah. Mae angen bach o retinol a lot o hyaluronic acid. So, skincare concerns aside, mae chwaer o yn hot teen, a... dyma lle mae'r Hallmark movie lle mae mab Charlie Ratchet yn lyfio hi a maen nhw'n mynd off am dro a maen nhw'n edrych yr awyr a maen nhw is that a shooting star? No it's not, it's a very dangerous meteor have a hot side, a cold side. Mae'r meteor ma'n splitio ni hanner, mae'r cold side yn hitio'r pentre, mae'r hot side inexplicably yn diflannu, but wait, we'll get to that. So wedyn mae'r absolute dinister yn ganol mae o'n hitio smack bang i car y Mair sydd yn troi fe'n i rhyw fath o ice crystal mae o fath ar Fortress of Solitude Superman mae'n edrych fel pan wyt ti'n trio tyfu meth a mae'n mynd yn rhy dda a mae Sean yn gwybod bob ddim amdan hynna The Grange it's the chemical capital of Caerdydd ching so mae'r kills yn dechrau rwan so mae'r Hallmark movie yn symud i un ochr a mae'r basically fel sci-fi horror yn dod fewn lot o kills mae best mate Tim Cratchit sef mab Bob Charlie Cratchit just call fo Bob Cratchit right and basically yn rhewi ac yn crymblo fewn i cubes. Na, sorry, mae'r soap... Mae o ar lawr. Mae di rewi. Mae German Santa yn redeg fyny ato fo. Roedd i dwylo arno fo. A mae Scrooge yn fath yn edrych arno fo, fath o beth i'n neud. A mae German Santa di rewi... Mae'n dwylo fo di rewi i'r corff yr ogi bach ma. A wedyn mae o wedyn yn rewi... ac wedyn crymplo mewn i Ice Cube. So, dyma... Tra mae Bob Cratchit yn gwachad. Simultaneous horror lol fy cyntaf fi.
Yes. VFX yes. Oedd y crymblo ma, chef's kiss yn fy marn ni. Lle wyt ti'n teimlo? O'n i'n fel, am bedio, Channel 5 movie. Oedd. O'na definitely Sharknado energy. O Sharknado 1. The OG Sharknado. Cyn iddyn nhw feddwl, na ni'n mynd i neud stuff ridiculous. Dwi'n teimlo, mae'r ffilm yma knowing, ond dwi'n teimlo bod oedd i sgwennu'n really dda. Mae pob yn sincere yn y ffilm. Mae nhw'n sincere am y ridiculousness. They've bought into the concept. Love it. A maen nhw gyd yn chwarae yr concept yn straight. Lle ti'n teimlo bod fatha Sharknado wedi deud, da ni'n gwybod bod hwn yn fucking thick. Dwi'n eisiau neud beth bynnag da ni isio fatha go for it, So, mae Charlie Bob Cratchit yn troi fewn i proper Hallmark hero. Mae o fel Giga Chad. He looks like a Giga Chad, he acts like well na, mae'n neisiach na hynna. Mae o'n great guy. Mae o fel, mae'n deud wrth Ben Crwj, mae Ben Crwj fel, gen i gyd ffocio o ma, mae fel, na. Mae Ben yn neud job da o fod y person so just, let me just disappear. Yep. I go in here. Mae Ben Crwj yn crinjo o phob heroic situation lle mae Bob Cratchit fel ond rhywsyd mae dal yn fath yn sefyll i fyny gyda fatha nhw'n i evacuate o bob dim ond fatha mae o dal wedyn yn fatha dwi'n licio mae na nuance mae na nuance yn y ffilm sy'n syni chdi chys ti'n teimlo na nuance na pa ma'n i'n eitha parchu'r sgwennu yn so maen nhw gyd yn trio evacuatio i'r llyfrgell neu lle bynnag. Un o'r buildings dydy Bob Crwj heb Ben Crwj heb bulldozer eto. Achos mae yna rhyw area yn y pentre lle mae'r ice catastrophe yn digwydd. Giant meth crystals mae'n popio allan bob man. So wedyn mae'n troi allan bod Steve McQueen wedi gweld i chwaer o yn snogio y Navi sef mab Bob Cratchit a so mae'n punch fo i ddangos i twat credentials o. He's a twat, cofiwch hynna pawb. Wedyn all I can think of is punching this guy. Yn union. Mae'n lot o ffrindiau fi di marw yn barod cos mae'r kill count yn uchel ond a hynna di beth sy'n syni fi di fatha dos a neb fatha'n ffricio allan dos a neb yn mynd fatha holy fuck we'll get to this Bryn yn notes fi ynglyn â family members yn cael ei ice catastrophisio a mae pawb yn cool ar y diwedd it's fine so mae'r ice monster so da ni beth yn quite yn ffigur allan beth ydy'r situation rhew ma mae'n teimlo fel dyle fo fod yn ice alien cos mae gen fo bach o bersonoliaeth ond da ni'n credu physics phenomena ydi o so ti'n teimlo yn fanna fysa ti di gweld mewn ffilm gwaith mewn banias fysa ydi ychwanegu rhyw fath o exposition i dweud fatha it's this happened dyn nhw'n gwybod dim byd cos maen nhw'n byw yn ganol nunllen Alaska but not Alaska so mae'r police yn cyrraedd the state troopers yn cyrraedd a mae Bob Cratchit fel boys, chi'n eisiau mynd fewn i fanna mae'na fucked up shit digwydd hwnna a mae'r state troopers fel we'll take it from here Mr Cratchit we're the state troopers we know what we're doing it's totally fine a wedyn maen nhw'n cael un o sequences gorau y ffilm VFX yes allu di fynd â ni trwy wante fi'n mynd i ar ôl i ti wneud appraisal ar sequence yma dwi'n mynd i wneud appraisal fi ar sequence yma un o'r pethau sydd yn wrong yn efo ydy fod mae'r pethau sydd yn seithi lawr y meteorites bach di maen nhw'r lliw slightly wrong ond fedri di ddim beirniadu hynna really oherwydd dydy o ddim yn rhan o'r eira a rhew oedd yn bodoli yna cynt mae'n dod o'r gofod so ti'n gallu cael get away efo ffaith fod o slightly lliw so yes, ti'n gallu disgrifio'r gory kills yma ond the neck shots neck shots oh my god so mae'na ice crystals yn hitio'r state troopers ma specifically i fel jugular nhw a gwaed dros y ffenestri tu ôl maen nhw'n digital squibs a ma'na nice dub di digwydd hwnna
A beth sy'n gweld ydy'r fatha'r effect lle maen nhw wedi rhoi o ar y cracking ar y ffennas. Ti'n gweld fatha y through mewn ffordd. A ti'n gweld yn hyd... Mae o'n sefyll allan, chos di o ddim yn quite yn iawn. Y sequence yma, oedd o ddigon spectacular i fi. Mi nas i, unwaith eto, torri'r Dwi'n Terrified y postio yn rhywbeth, a recordio fo, a sticio fo ar Instagram fi. A wedyn, a chydig funudau wedyn, mi nath Mr Iestyn Roberts sleidio fewn i'r DMs. Dydy hwn ddim yn berson dwi'n abod. Ac ar ôl sylwi, dwi wedi rhoi... Gweithio i ILM. I know! Dwi wedi rhoi Instagram fi ar private, cys esi'n paranoid, achos o'n i'n dechrau cael loads o fel weird spam, ac o'n i fel, fuck, dwi'n mynd... Ond, o'n i'n mynd yn cofio bod Mr Roberts yn dilyn fi. Ac oedd o'n mynd, hold on, lle mae ffôn fi, cys... Dwi'n hyd yn oed yn gwybod lle mae ffôn fi agor. Achos oedd o'n... Achos beth ydy'n sgwennu fel, Iesgob mawr, be di hwn? Arbennig. A wedyn o'n i just fel, allai'n ffindio fo rwan. Ddario ymateb. Cos o'n i di rannu hwn efo chi guys yn mynd, oh my god, sbiwch. Lle nes i roed o? Na, hold on a minute. Raslas bach. Hwn yn edrych yn amazing. A wedyn o'n i di sgwennu, OMB, definite worth watch dros dolyg. A wedyn nes i sgwennu, hold on, wyt ti'n gweithio ILM? Oh my god, fi di'n caru hwn. Mae bobl yn siatro i cubes bach yn y fo. Wedyn, I mean, mae'r clip na ti di dangos yn edrych mor amazing. Defo am cael look dros dy rwyl. I weld be oedd y gang fel ond efo. So Iestyn, os ti'n gwrando, fucking amazing. Ni o'n gwrando rhan fwy amser, ni. O'n i just, fel, ges i sioc. Ti'n mo be oedd y sioc fwy a fi, bod na wrandawyr dwi ddim yn nabod. Mae hwnna'n big thing i fi, cos dwi just fel, basically, allai cyfri faint o bobl sy'n rhywun ar fel, falle un llaw a 2 droed, a wedyn. Mams ni gyd efo fatha 4 neu 5 IP. Mams ni gyd plus ILM artists. So, dwi'n mor falch, bod ti wedi cyflwyno hwn i Mr Roberts. Ond oedd yr State Troopers i gyd fatha just cael ei... Oedd o just fel, absolutely fel. Oedd o fel a bit yn Saving Private Ryan, lle mae'r bullets yn mynd drwy'r dŵr. Hwna'n beautiful VFX work fanna. I mean, sy'n ddim mor bellio hynna, ond oedd o'n gret. Ond maen wedi cael hwyl, do. Oedd cael whale of a pobl sy'n gweithio ar y ffilm ma wedi mwynhau, do. Dwi'n meddwl bod nhw yn y Marvel sense o fatha, oh my god, dwi'n gorau mynd a neud y thing ma, a mae'n deadline, mae'n di newid y thing, a just... Na. Mae'n di definitely cael, mae'n teimlo fatha bod... Diolch yn teimlo fel crunch film, mae'n teimlo fel, sa'n cool sy'n ni'n neud ... A mae bynnag y director probably yn dydw i'n dweud, mae hwnna'n gret, gad o fel neith o. Perffaith, lyfio fo. So, so da ni'n flash nôl i, mae Alex Novak wedi mynd, right, mae di ffonio Iestyn Matey a di mynd, hey, the asteroid hit, dwi'n mynd fyny i, it's north of rhyw dre in Washington State, a dwi'n mynd fyny, Olympia neu rhywle, Washington State. Well, Willowdale yn ôl AI. Right. Oh, obviously. Diolch ChatGPT. So, sorry, mae hynna'n digwydd i gyd cyn i'r boi troi fyny cubes. Love it. Wedyn, da ni'n kind of figure allan bod hwn di troi fewn i bach o fel horror film lle mae na yr antagonist ydi sentient ice crystals potentially, dwi ddim yn siŵr. Fe fatha ni'n Doctor Who episode ond very much expensive Doctor Who episode vibes fan hyn. So mae pawb yn trio dengid o'r dre, so ddim signal ffôn, mae'r lovers ydi cael ei separatio, very trist. Mewn i gyd yn mynd i'r sbyty. Maen nhw gyd yn mynd i'r sbyty. A wedyn, mae'n troi allan bod Navi boy... Cael sac ar y pwynt yma yn rhywbeth stupid. Ydy. Maen nhw'n cega. So mae Bob Cratchit yn cega hefo Ben Cruz. A mae Ben Cruz fel, beth ti'n meddwl ti'n deud bod ti eisiau mynd i drio datrys y broblem yma? Da ni angen evacuate pawb, ti'n sacked neu rhywbeth. Bob Cratchit yn mynd ôl i ti fo, lle mae mab fo... sef y boi sy'n edrych o'n Navi, falle na i stopio deu hynna, cos falle bod hynna'n gas, ond mae rhywun yn edrych o'n Navi, just pitio fan las. Just gael fod Tiny Tim. Tiny Tim.
dyna exactly pwy ydi o yn y ffilm yma. Checiwch y credits. So mae'n deud o Tiny, achos o Tiny Tim yn gofyn, was TJ with you? Mae'n deud, da ni'n gwybod bod TJ di troi'n cubes erbyn hyn. Do. A mae dad fo'n deud, na, nes i'n gweld TJ. Sef yr elfen cyntaf, subtext, a dwi'n lyfio. Mae'r ffilm wedi sgwennu dda, cos oedd y dad ddim yn mynd i ddeud wrth bachgen o, sori, dwi'n newydd weld best mate ti'n troi fyny cubes. Ond hefyd, doch ti'n teimlo fatha bod o'n unrhyw bwysa, ddo, i'r clwydd yna. So mae'n gallu chwarae fo'n well, ond... Ti newid gweld ffrind gora dy fab di yn disintegratio. Ond wyt ti'n mynd i fod yn Hallmark hero a ti ddim yn mynd i ddeith efo. Ie, beth ti'n neud ydi reid leitar edrych fod e? Ie, ti'n reid leitar. Wante, drychwch ar y note yma, mae hwn literally'n deud Chekhov's lighter. Chekhov's lighter, ie. So mae hwn dio ddim yn Schrodinger's lighter. Dim Schrodinger's lighter. It's Chekhov's lighter. So mae'n cael Zippo gan dadfo. A nes i literally sgwyn lawr, mae hwn yn mynd i ddod nôl, ond dyna di sgwennu da! O'n i'n gwachod hwn ar YouTube ac o'n i'n cael lot o ads. So adeg yma nath na ad cychwyn ac fucking dwi'n eisiau gwybod beth i ffot yma Mason Hampers am eleni. Missed! Go! Skip! A wedyn ddod ti'n nôl ac oedd o just yn... beth ti'n galw fo, French horns, neu fel Tom Bones yn mynd, a pine trees. So o'n i'n cael very much Shining vibes. A hefyd bach o Zack Snyder kind of disaster. So mae'r ice crystals yn tyfu, a wedyn mae Charlie yn mynd i dreifio'n really gyflym. Dwi'n yn gwybod i lle, yn basically Vauxhall Vectra fo. Am foi sydd yn dreifio rownd Washington State yn delio fo dynamite, dwi'n teimlo dyle fo gen efo pick-up truck. Wel, achos nath o dwy'n hwn o'r sbyty. Pick-up truck gwaith, eich nath o dwy'n, chys fel oedd yn gadael y sbyty, oedd o'n checio'r ceir i gweld os yna un ar agor. Ti'n cymryd loads mwy sylwedd, yr ads ydi probably blancio hwn allan i fi. Neu o'n i'n sgwennu Chekhov's lighter a really camel yn hun bod fi di cael o'n right. Ond beth dwi'n lyfio di, mae'n overtakeio rhyw foi, a mae'r ice... crystals! Jumpio allan o'r ddaear, a mae'r car mod i overtakeio, mynd wham mewn iddo po. A mae Bob Cratchit just mynd, fuck! VFX, yes, beth ti'n meddwl o hwnna? Wel, mae nhw wedi defnyddio'r un effaith o nath ni'n neud efo Diana Lolio diwedd y byd, lle ti'n cymryd y coed gwyrdd i gyd ac yn troi nhw'n wyn wrth cio nhw allan ac wedyn wrth gwrs maen nhw'n reid map ar y lôn ond mae'n effeithiol iawn. Yes, dwi ti'n scrollio trwy'r ffilm as we speak? Mae gret yndi. Oh my god! Am fod eisiau downloadio fo, mae gynna fi am beth? Ond mae Alex fatha di torri lawr a mae Hero'n spotio... so Dr Alex, cos mae hi di dreifio drawr i tri achub pab, so mae o di spotio hi, a mae di achub hi, achos mae hi mynd i gael ei spaicio gan y meth crystals ma, a mae'r ddau nhw'n dreifio, a'r unig ffordd i ddianc ydi mewn cwch, o'r enw Pure Joy. Pan fod dwi yn gwylio fo fel mae'n mynd ymlaen, ydi fatha, oh my god, mae'r eiran rhew yn dod at ni rwan, da ni'n dreifio Rutheryn sydd tu ôl i ni, so da ni'n gorau cymryd y lôn, mae fatha dau car heddlu yn dod ar ôl nhw, mae yna lôn. Rhaid i mynd ar y lôn. Love it. A da ni di dal i fyny wan efo'r cold open. So, yn dweud, da ni'n 6 hours later. So, mae di cyrraedd fanna. A wedyn, maen nhw, oh my god, maen nhw just yn dengid o. A dwi'n lyfio hwn. So, mae yna shot lle maen nhw'n gadael. Maen nhw'n dwy'n y cwch ma. A wedyn, mae mor oer, mae lens y camera sydd yn ffilmio yn torri. A dyna'r pwynt lle nes i mynd, mae gwneithurwyr y ffilm ma'n gwybod exactly be maen nhw'n neud. And it's beautiful. A ni'n lyfio fod, the fourth wall is frozen. And broken. Ond nhw'n 10 yn dod allan o'r gwch dod oedd. Oedd. So maen nhw'n meddwl, ar hyd y llyn ma, mae pob beth yn cracio, pob beth yn ofnadwy, yn y cwch ar enw Pure Joy, love it. A wedyn, maen nhw'n dingag allan o cwch, ond ma'n totally fine, cos ma'n kind of stopio y llyn. I don't know. Plot reasons, baby. So, mae o'n gofyn iddi hi, a maen nhw'n dengid, like, maen nhw angen mynd i nôl fe'n i'r dre. Dwi'n mynd gofod pam yn unrhyw un yn mynd i unrhyw le ar peth ma, ond mae o'n gofyn, mae Charlie Cratchit yn gofyn, are you old school or new school?
Ac oedd hi fel, a wedyn ti'n gweld nhw'n dod lawr ar skis a snowboards, baby. Be fi'n lyfio di, fatha, hwnna di'r pwynt lle mae'n dweud, I'm an astrophysics postgrad at the university. A di fatha, university, university. Capital university. Y brifysgol, da. Y brifysgol. Obviously. A ti fatha, gret. So, mae'n troi allan wedyn bod Marley, sef merch Ben Cruz, businessman, a'i brawd hi Scott, yn dengid i question mark. Lle maen nhw'n mynd, Bryn? Maen nhw mewn car. Maen nhw'n escapio. So, yr syniad sgyn nhw di, maen nhw am trio... Evacuatio. Willow, be oedd nhw wedi gael efo? O, na, dim Willowdale di'r llygel. Dyna beth chat GPT wedi gael efo. Dwi'n gwybod hynna. Willowdale. Oedd dianc o Willowdale i'r pentra nesa. Hylun neu rhywbeth drws nesa. Oedd nhw'n trio, so o pob am trio mynd o un i'r llall. Right. So maen nhw'n trio dengyd. Oedd nhw'n gyrru Biff Tanner a chwaer mewn un car. Nath hwnna rili, nath o fod rhan fi pan ma nhw'n stopio'n croesi'r bont mynd o'na. Ac mae'n dod allan o'r truck y car ni mewn. Scotty what do you think you're doing? A mae'n fan di torri lawr yna. Dwi just di torri lawr. Ond da ni angen gwybod bod Scott yn dwat. A dyna ffordd mae'r... A mae'r boi na'n edrych fatha'r... A y boi wedi torri lawr edrych fatha'r boi o Lost. Ydy, mae'n edrych fel... Dyna pwynt nôl am eiliad. A wedyn, yn lle meddwl, hei, na I just helpu ti wthio y pick-up truck ma off y bont. Neu, get in hours, a mae'n egon o lei, wel, dwi'n heipio'r damn thing. Na, plot reasons, mae'r bont wedi torri, achos bod na foi wedi torri lawr ar y bont, am resymau. A mae Scott yn bod yn dwat ac yn trio weldio fo, ond wedyn mae'n trio helpu fo, i ddangos bod o wellgai, I don't know. Mae'n trio fatha rhyw redemption bach eich ydw. A wedyn, ond mae Marley, yr hogan, yn aros yn y car a mae hi'n dechrau oeri. Ond dyn, mae crystals mawr yn dechrau fel atacio Alex, Dr. Alex. Mae Dr. Alex yn dweud, da ni angen mynd i nôl sampl o'r meteorites ma. So mae Hero a hi yn mynd i ganol y dre, lle mae'r Mair a Ebenezer yn trio gorffan yr evacuation. Oh my god, Ben Cruz. Jesus, Sioned. God, mae di cymryd tan rwan i fi ddeall. So mae Hero a Alex yn disgyn, ti'n gwybod nhw'n disgyn a cut a black fath o beth. Ac mae'na wave arall o'r freeze powers. Mae Mr. Freeze yn gwthio'r peiriant. Mae Elsa yn cael moment. Mae Elsa cael moment. Ac ti'n gwybod, ydy Hero ac Alex wedi survivio. Pwy a wyr? Mae'n dal 3/4 awr i fynd. So, dyna lle da ni'n cael Jurassic Park water glass shot. Lle mae na tremors yn y dre. Is this place known for tremors? No, it started with the impact. A wedyn maen nhw'n chatio amdan... this meteorite, well, technically it's a meteor while it's still in the sky, and then it's meteorite once it's gone to Earth. Diolch. Ben i lyfio hefyd oedd fatha'r convenient oil lamps. Oh, right. So, maen nhw'n ffindio i oldie oil lamps. Ac oedd nhw'n ddau nhw dal yn gweithio. A'n llawn olew. Llawn olew. Love it. Yn dweud, maen nhw'n ffindio... so, maen nhw di cyrraedd y pentre. Maen nhw wedi cyrraedd y pentre, ganol y pentre eto, a i canol y lle lle maen nhw eisiau cael sampl o meteorite. A wedyn mae'r hen shops, mae mor hen, bod nhw'n dod o'n 1984 probably, maen nhw'n collapsio yn y tremors. A maen nhw, pishin o coeden yn cwmpa'r coes, Bob Cratchit. Oh no, what's gonna happen? Oh, mae'n fine. Mae'n fine. Mae'n completely fine. It off. He just walks it off. Mae'n gymaint o Hero. Mae'n gymaint o Hero. 100%. So maen nhw'n mynd trwy'r spooky shops. A wedyn maen nhw gen nhw i llyser nhw. Teeny tiny llyser nhw. Maen nhw'n cyrraedd y spooky crystal beast. Ond mae llygaid Dr. Alex basically fel y Nazis yn Raiders of the Lost Ark. Cos mae'n edrych ar y thing, mae'n fel, it's so beautiful. Ond mae hefyd wedyn yn mynd i lladd hi. A wedyn...
Ond ma nhw'n ffidio allan bod... Achos bod gennyn nhw hen lanterns... Tan. Mae'r tan. A mae'n mynd fatha, mae hero dweud, it can't be that simple. He just felt, well, sometimes the simplest answer, you know, it's the most obvious one. And okay, if they can take. So, maen nhw rwan, mae rhyw reswm, mae Mali a Scott, sef brawd hi, a Hurley a Lost wedi dreifio off, a maen nhw'n cael crash arall, instantly. A wedyn, mae nhw'n mynd fatha, hey man, chill. Ac mae'r lumpyn mawr o rew, just yn apeirio allan o'n nilla. A stabio nhw. Ac yn crunchio fo. Mae'n hilarious. So wedyn, mae yna good Scream Queen moment. Dwi'n teimlo terror yr hogan yma, ond i'n meddwl bod hi'n ardderchog, y hogan sy'n actio Mali. Like, mae brawd hi newydd troi fewn i Scottical. And this is how he will be referred to am weddill y ffilm. Mae hi'n great, a mae hi'n really... Mae hi actually yn cyfleu'r terror o. Mae brawd hi'n newydd troi fewn i Scottical. Mae hi newydd effro sydd iawn... Car crash. Car crash. Mae'n stuck mewn avalanche. A mae hi fatha just cael full on panic attack. A mae o'n gyd yn eitha fatha... Mae o'n fatha... Visceral, mae o'n claustrophobic. Oh, mae'n amazing. Mae'r camera mwy o lai yn ei gwynab hi. O, mae'n greu. Mae fel bod nhw di... Ie, lyfio'r ffilm yna. Dy'r ffilm ma ddim yn heiddi shots fel ma, mae'n greit. Ond I love it. Hefyd, so wedyn nesaf da ni'n cytio draw i Dr Alex a Bob Cratchit, y hero guy. Fi'n mynd cofio lle maen nhw'n trio mynd rwan. Na fi chwaith. Ond maen nhw'n siarad amdan fel... Tanio flamethrower. O ie, maen nhw wedi ffeindio flamethrower. Mae o just yn mynd... Mae'n o'r ice pulses ma, mod i rewi pawb sydd ar ôl. Yn y hospital. A mae pawb yn y hospital, a mae Scrooge wedi diag mewn i'r boiler room, a di cael y drws ar pawb arall, a mae pawb arall wedi just i rewi. A mae o'n fatha... Mae'n clywed hero ar y radio. It's very PTSD. Mae hwnna yr unig peth oedd yn really bothran fi. Man explodes because he's frozen. Walkie-talkie survives. Yeah. Walkie-talkie'n fine. Walkie-talkie ddim yn lyb. Mae'n fine. Mae yna bits, da ni di skipio dros i Pishin Bit sgwennu briliant. Bod y dillad hefyd yn... To's fine. Yn fatha explodio hefyd. So mae yna pishin o sgwennu bril fel, chys mae Bob Cratchit a Dr Alex, sydd ddim yn doctor eto cys di hyn dwi'n graddio, yn cerdded i trio fynd ar flamethrower mae allu bobl ar hospital neu rhywbeth, a mae'n mynd fel, so ti'n deitha fi bod na ddim scientific explanation am hwn, ac oedd e fel, well, we're on a planet which we've only been scientifically aware about of for a couple of thousand years on a 4.5 billion-year-old planet. Our knowledge of this planet amounts to a blink of an eye. Gwni fel, whoa, that's fucking dove. So, it's pretty profound. Allan o, gyn Carl Sagan, yr syniad ma o'r galactic year. So, os ti'n mynd dwi'n fatha o, os Big Bang ydi hanner nos ar Ionawr y gynta, a yr eiliad... hwnna ydy'r Big Bang, okay? Ac yr eiliad yma, funud yma rate 1, ydy 11 nos, 11:59:59 ar Rhagfyr 31st, my New Year's Eve. So, hwnna yma, o Big Bang i funud yma yn flwyddyn. Ers faint mae'r dynol rhyw di bod o gwmpas. A hwnna reit o fatha'r cavemen, fyny it's like protozoa bron. Yr hôl o beth da ni'n nabod fel y dynol rhyw. Humans. Faint ti'n meddwl? Oh god, munudau ar y mwyaf. Nope. Eiliadau? Yep. A da ni di ffwcio fo fyny'n barod. Tair eiliad, tri eiliad, ia. A hwnna'n hanes y dynol rhyw i gyd. Anhygoel yn barod. 10 cloc mwy i disgrifio downfall Twitter. Ia.
Tiachest. So na, so mae beth hi'n deud, ni fatha, Carl Sagan. So, o nath hi hefyd deud... Be nath hi dweud amdan yr... Faint o ddŵr oedd na ar y blanet nhw was? So nhw'n trio deud bod, like, mae na ryw syniad falle bod yr holl ddŵr sydd wedi cyrraedd y ddaear wedi cyrraedd ar meteors. Oherwydd fod na gymaint o ddŵr oedd o. A fydd yna'r gymaint o ddŵr, allwn ni ddim esbonio lle mae'r dŵr ma di dod o. A oedden nhw ddim wedi. O'n lein hefyd o'n i lyfio, I never in a million years believe something like this could or would happen. Wow. Just deud mawr. Wow, okay, fair enough. So, mae'n troi allan bod Ben Cratchit wedi prynu Heli Skiing Company. Ebenezer, So, mae Ebenezer Scrooge wedi... mae'n berchen... So, mae wraig oedd i gyrru'r heli boys ma allan i Helicopter Bros ma i ffindio Mali a'i brawd. Ond mae'n troi allan bod Tiny Tim wedi mynd allan i ffindio Mali hefyd. Achos he's so in love. A mae un o'r Helicopter Bros yn edrych dros y gorwel a mynd, wait, there's a whole area over there that's untouched. Unwaith eto, di hwnna ddim yn mynd i ddod nôl am dipyn. Just bear with. It looks like spring. Mae'n edrych yn hyfryd yna. So mae Alex wedi ffigur allan, maybe there's a way to stop this, achos mae wedi ffigur allan bod i teeny tiny oil lamps nhw yn achub nhw am ryw reswm o'r meth crystals ma. So unrhyw un, tra oedd y ffilm ma'n digwydd, neu'r digwyddiad yn digwydd, true story, Hallmark. Rwy'n oedd yn eista rown tân yn y panad ar y pryd, ebdi really sylwi fo'n byd i digwydd? O'n ffain, o'n totally ffain. All right. Sydd yn dangos y lle i fod ydi o flaen tân. TBH. A ben I lyfio di, mae'n mynd fatha, hei, ti'n meddwl ni'n neud? Dynamite your whole thing. So mae Dynamite yn boeth. Humans, we build things. Man. So, brilliant. Maen nhw yn ffigur allan, os llyn ni gael Dynamite i boethu'r thing ma, great. Ond, ti'n meddwl beth fysa'n really poethu fo? Yn troi allan, obviously. Hanner arall y meteorite, cos maen nhw... Dwi'n mynd i skipio dros lot, cos... Mae na un pwysyn greit lle mae un o'r Helicopter Bros yn ffindio y teenagers ar top y mynydd. A mae'n mynd, ho, ho, ho! Christmas is come early, I'm gonna save the teenagers. Oh wait, na, mae'n meth crystal massive yn dod fyny Mae gen y meth crystal Sentient. Mae gen efo andros o sense of comic timing. VFX, yes? No notes. Oedd y shot hofrennydd ddim cystal ar un car ond oedd Mae'n ddretach i neud falle. Stock explosions. So mae'r hero di deud Fei! So di gyrru nôl i'r bobl yn y pentra. Mae'n rhaid i chi just llosgi pob beth allwch chi sydd yn arwain iddyn nhw'n llosgi pob beth sydd yn y llyfrgell sydd yn drist. A dyna ddyn nhw'n neud Day After Tomorrow, Ond yn i dal yn lyfio, chos hwnna ddyn oth i fi, oedd fatha, you can't burn this book, a mae'r boi dweud, hey guys, there's an entire section on tax law down here. Let's go! Mae yna lot o brace, mae yna helicopter crash, obviously, a mae'n troi allan bod Dr. Alex a Hero Guy yn un o'r helicopters, a maen nhw'n crasho, a mae popeth yn ofnadwy, a wedyn mae yna bobl eraill yn ffindio Jeep, a mae'r Jeep yn cael ei stabio hefyd, gen ice crystals. A dyn mae Ebenezer yn mynd off i tri ffindio i fab a'i ferch. Great. Mae'r mams i gyd yn ffindio i teenagers nhw eto, ond yn anffodus mae'r ferch yn goffo deud wrth mam hi bod i mab hi rwan yn Scotsical. Ac o'n i actually di crio yn hwnna. Ond dwi yn taid yn emotional adeg yma'r flwyddyn, a o'n i actually wedi crio, cos oedd hwnna, o'na emotional truth yn hwnna, ond dyn nhw beth yn siarad amdano fo to, di tragedy yna ddim yn cael ei esbonio, mae pawb yn ffain o dywyd y ffilm. Ond mae Ebenezer yn ffindio y Scotsical. Corff Scotsical. A mae o'n just fatha, mae o'n mor flin, a mae'r rhew yn dod ato fo, mae o'n fatha flare, a mae o'n fatha, come on! Mae yna revenge dynamite kind of thing yn digwydd. Ond gesio beth, mae'n ffain wedyn. Inexplicably, mae'r boi'n ffain. Mae Dr. Alex a yr hero yn ffindio skidoos.
A am rhyw ffordd, maen nhw'n mynd i'r skidws a maen nhw'n ffindio Magical Land. Yeah, so mae'r rhew fatha war yn mynd fatha, oh fuck, mae gen hyn dynamite, let's get him. So mae'na chase, mae'na fatha Bond movie chase ar y skidws. Mae o'n debyg iawn i The Living Daylights. Da chi wedi gweld yr cello case chase? Yeah. A mae o'n, mae Alex yn fatha'n tanio'r dynamite moff ac yn taflu do. A mae nhw'n troi rownd a mae'n dweud, it knocked it back. Hooray! Okay. A mae dynamite wedyn yn cael ei colli off yr ochr. Oh no, how are they going to fix it? A mae nhw'n crasho'r skidoo mewn i'r fatha Middle Earth, prehistoric. Beautiful coedwig gynnes hyfryd yma. Oh my god, beth sy'n fan hyn? Mae'n troi allan, mae'n twll suspiciously crwn sydd ddim yn suspiciously taclus sydd ddim yn edrych fel bys unrhyw beth i ffrwydro yn efo. A mae'n bys o'n i'n deud lump o charcoal yn efo. Mae'n edrych fel bod nhw'n actually gafel yn efo i law. Do, efo i fenig. Mae'r thing ma sydd ddigon poeth i... Mae'n bach yn gynnas. Mae'n deud, it's a bit toasty. A sgwennu greit eto, cos i'n meddwl, mae'n anwyl iawn. Hero go iawn. So mae fel bod nhw wedi mynd i Korean barbecue, a maen nhw eisiau mynd y fadr efo nhw, so maen nhw jyst yn cael bach o foil, a maen nhw'n rapio'r meteorite cynnes ma, sydd yn magical. Beth dwi'n lyfio di, mae o fatha'n codi fallen efo un llaw, mae'n rapio fo yn y foil ma, fatha doggy bag, a wedyn mae'n codi fo fatha bod o'n drwm. It's a rock. Special. O, mae di codi fallen efo un law. It's magical hot rock. Galle fod o'n newid. So, maen nhw rwan yn cario'r magical Korean barbecue hot rock ma draw i ganol y pentre. Maen nhw'n ffigur allan bod mae'n rhaid i chdi uno y part oer a'r part poeth. O'r meteor na ddysblitio ni hynny. Lle oeddech chdi'n reid yr crystal i fewn yn y thing. Dim dwi'n meddwl. So mi oedd hwnna'n rhywbeth yn Superman efo Henry Cavill, Man of Steel. Ond dim hwnna dwi'n meddwl. Lle oedd y broen y Trewaldi efo fewn. Oedd gyd ti... Oedd o'n Super Mario Brothers. Holl ffilms da. Chdi hwnna dio Super Mario Brothers yr meteorite yna. Great, love it. Os na fungus ar hyd y pentre yma. Na, surprisingly. Mae'r fungus yn y dan gwyrdd o'r... Oh yeah, obviously, yn y pishin nice toasty. Sionet, trust the fungus. Trust the fungus. So, mae pawb yn rhewi yn y pentre, popeth yn anadwy. Mae fel diwedd Titanic, a maen nhw gyd yn dechrau canu Jingle Bells rownd y tan llyfrau ma, obviously di llyfrau ddim yn llosgi'n dda iawn, TBH. Ond mae'n cos mae Alex a Bob Cratchit yn mynd, a wedyn mae nhw'n, literally fel diwedd Frozen. Cos mae nhw'n mynd mor agos, mae nhw'n rhewi, ond mae dwylo nhw just yn cyrraedd yma. Only an act of love can cure a frozen heart. Mae'n really dda. A wedyn, yay! Mae nhw'n mae popeth yn holl o... A wedyn, mae Dr. Alex fel... Ond mae hwn yn scientific discovery yr ganrif. Nobody will believe me. Ac yn i fel, lle mae ffôn ti? Mae gen ti ffôn. Just fucking recordio fo. Just recordio fo'r ffôn ti. Just, na? Ti ddim yn mynd i hyd yn oed tynnu llun. Chys, beth mae hi dal ar y flip phone. Mae hi'n academic cloud. Academic, dos am pres yn academic. So, mae'n great. Mae'r diwedd exactly fel Frozen, a mae Nose fi fan hyn yn dweud, wel, mae hwn just fel Frozen efo gory kills. A wedyn, mae pob beth yn lyflu eto. Mae pob beth instantly yn dadmer. Dim floods, dim byd fel. Mae'r explosion a'r ffaith fod nhw just yn dŵr yn dod â chi'n o'i ceg nhw pan maen nhw'n ar ôl yr explosion a fod dim wedi bangio pen nhw. O ie, dwi'n mynd yn ôl mewn shot fan, oce? Let's go back a shot, oce? So maen nhw wedi rhewi, mae'r meteorite yn troi'n goch, pink. Mae'r sky beam ar un pwynt, dwi'n meddwl, oedd wedi fatha, oedd rhyw sky beam yn ffomio. Waw. O, dwi eisiau mynd frame by frame drwy hwn. Okay, hang on then. Mae'r thing yn chwthu fyny. O ia, mae definitely, mae shot o'r shaft, mining shaft, lle mae'r gwynt a'r eira yn pwysio nhw allan yn stuck yn ei gilydd. Dyna sy'n maen nhw'n neud i allan o'na.
Achos bod nhw wedi rhewin sound i'w gilydd. Ie. Ac ma nhw... Lle mae'n agma drws y mineshaft bod nhw'n dod allan yna. Ie, achos oedd yn edrych fath, achos oedd nhw wedi mynd i fewn iddo fo yn y dre. O, di disgwyl reit yn ganol dre. A rhywsut oedd nhw allan yn cefn y gwlad ar rhywle? Wel... Ie, ma nhw ar track trains yr hen mineshaft. A mae'n just fatha... A mae'r gyd yn sort of cyrraedd yn yr pentra drws nesa ar yr un sort of pryd, a mae pob yn dod allan. Ie, so mae yna ddau bentra. Dwi ddim wedi sylwi hynna, mae yna ddau bentra, so mae yna ganolfan... A mae cyn graig y hero ydi Maer yr pentra nesa? Neu doctor? Mae'n rhedeg Mae rhywbeth pwysig yna. Ac mae hi'n fatha mae'n gyd dod allan, mae'n fatha cael yr hallmark fatha reunion moment na. A mae Scrooge i raig a Marley. Marley yn fatha hei, mae brawd fi yn rhyw fath icicle yn rhywle. He's a Scotsicle. He's a Scotsicle. A mae bob dim yn ffain. Mae'r diwedd glo yn kind of fel, mae yna lot o farwolaeth wedi digwydd. Don't now get me the finest turkey in the window over there, boy. Dwi'n cymryd bod Ben Cruz wedi dysgu wers, ond hefyd mae wedi colli, mae wraig wedi colli mab, mae merch wedi colli brawd, a mae popeth yn ofnadwy. So, allai ddim hyd yn oed condownio diwedd y ffilm ma, achos just fel mae popeth yn ffain. Oedden nhw'n gorau ffitio fewn i slot ar TV swn i feddwl 82 munud slot 2 awr efo adverts American so ti yn teimlo fatha oedd na so oedd ar part lle nath nhw collapsio mewn i'r main pan nhw'n dianc o'r wrth yr llyn os ti'n gweld yr adbreaks yn fanna ti'n gweld cut to black a ti'n fatha hwnna di'r adbrec ni'n cael ads YouTube yn watch o ond guys gwachwch am ddim mae ar YouTube i gyd mae ar Plex hefyd o'n i'n gobeithio bod ar Plex ond o'n i'n methu cael ar Plex ar Apple TV fi nes i ffindio fo ond wirioneddol ddo joiwch hwn di Christmas film chi wan boys joiwch oedd Bryn yn textio yn ystod y siow just fel o'n i so fel afar dwi'n textio dweud fatha dwi'n meddwl bod fi'n mynd i gallu neud i trwy yr ffilm mae gyd ond nes i textio dweud fatha dwi'n meddwl bod fi'n mynd i gallu hwn achos dwi'n bron atacu'n chwerthin mae na VFX ydy rhan fwy o'r lols a dwi'n lyfio fo o beth ydy o beth ti'n weld ydy mae'n teimlo'n fatha'n mae o'n fatha melodramatic ond mae pob yn teimlo mae pob yn sincere yn yr ffilm ydy, mae pawb yn y ffilm yn cymryd y ffilm o ddifri a mae'r ridiculousness i gyd lawr i'r digwyddiad ond mae'r gory kills fel mae pawb yn cymryd y fel serious o'n i'n disgwyl lot mwy exposition yn efo a dona ddim yn athyn yn ei fi hapus dros ben o'n i just ti'n mynd i dysgu beth sy'n mynd ymlaen efo yr cymeriadau a ti ddim yn teimlo fatha mae subtext yna guys lle ti'n ma Moonfall mae hwn mor fucking dumb da ni'n gorau cael y cymeriadau i esbonio mae'n eich di flin ond mae hwn fatha this is a weird situation and you're going to find out what happened a ni ddim yn teimlo'n flin i watch hwn yes, ti nath awgrymu fo wyt ti'n teimlo vindicated yn dy ddewisiad Ynddo, dwi'n meddwl mae'n 100% Christmas, get the family around the fire 100% mae fel dangos Shaq neud o'i taid neu siwr bod na dan cos otherwise a cofiwch os gen ti teenagers yn y tŷ enwedig fatha ti di watched y crap ma efo fi oh my god sy'n nhw lyfio fo ti'n gwybod does am dragio neu'n rili na na o mi'n i gyd so dos am fel dyn dos am exposition yna dos am ddim
Does y byd yn teimlo'n fatha'n... Does am fflab yna. Chos mae'n dod i fewn yn 82 munud. Sydd yn eitha... Wel, nath nhw ffindio'r magical bloody lle arall ma hefo ddim... beth yw'n garfo? Hefo ddim exposition. Ac yna 10 munud ar ôl i fynd. O'n i fel arfer byrfyfyrio lot, a dyn oedd ni'n neud ben oedd yn cael narrative improv. So syniad ydy lle oedd chdi'n gorfod fatha trio creu stori efo beginning, middle and end a hynny gyd. A be chdi ffindio oedd fatha mewn sioe, so chdi ddim yn cadw llygad ar beth yn mynd ymlaen, yr amser, oedd ti sylweddoli chdi'n redeg allan amser reit handi, a wedyn chdi'n gorfod rithro wedyn i resolfio bob dim. A ti fatha... Mae hwnna'n swnio'n gyfarwydd. A so ti wedyn yn mynd fatha... So ti'n gweld hyn ryw radda fatha... Oh fuck, da ni 70 munud, a mae gen ni 12 munud arall i gorffan y ffilm ma. Fuck, alright, haid i really just... Ia, hwnna da. A so ti'n gallu madda fo i ryw radda, chys dio ddim yn, fel ti'n dweud, dio ddim yn Marvel, dio ddim yn... Mae'n gyfarwydd iawn o beth dio, a mae'n just yn trio wneud y gorau fedrith o sydd iawn i beth i'r cyfyngiadau yr fformat yna. A mae'n gweithio, haid i fi ddeud, dwi'n genuinely ffidio fo'n funny, a ddim, just o y VFX yn amlwg, yr actio i ryw radda, a just the general sense o'r stori, so oedd o'n really da. Dwi'n really falch i Esther ffindio hwn. Dwi'n falch bod y VFX wedi wneud pawb yn hapus, achos mae Ice Crystals yn sbirio ceir, just chef's kiss. Hwn ydi Fortress of Solitude General Zod. 100%. Yeah. Oh my god. Beautiful. Dwi'n gwybod sy'n nhw'n fan hyn di gwachio Teen Titans Go to the Movies, ond mae yna spectacular Fortress of Solitude version o'n hwnna. Dyle pawb. Mae'r clip yna ar YouTube. Thank you. Please watchwch o. So pawb, awgrymu'r ffilm yma i bobl. Please watchwch o drostolig. Chef's kiss. A gadwch chi ni wybod beth ydych chi feddwl. 100%. Mae gen i ni gwobrau diwedd y flwyddyn i fod yn neud. Dwi genuinely'n teimlo, falle fydd y podlediad yn mynd record amount o amser ys da ni yn neud hwnna. Guys, ydych chi isio deud eich goreion chi, eich gweithaf chi am y flwyddyn? Neu just awgrymu be da chi di licio? Quick fire. Quick fire. Pew, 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 pew. Mae hwn yn Wobrau'r Haclediad 2022, Best Podcast. So, profiad ar-lein gore ydy'r hwnna. Dyn ni'n gwybod mae profiad ar-lein yn gallu bod yn minimal iawn o ran hapusrwydd, mae'n gallu bod yn ddefnyddiol, ond os na unrhyw beth da chi di bod way-wise neu app-wise di mynd, ti'n ma be, mae hwnna di wneud bywyd fi'n well. Deda di, Bryn. Gwan, neu ti'n... Yes? Beth ti'n pwyntio at, Bryn? Hwn. Profiad ar-lein gore ti ydi hwn. Monthly FaceTime. Bryn. Wyr yn Rydyn ni'n mynd trwy'n meddwl i o beth oedd ni'n neud ar-lein blwyddyn yma, bydd o fatha... Da ni'n neud hwn, dydan. Da ni'n neud hwn ar-lein. Just hwn. Hwnna'n lush. Yes, beth ti'n meddwl? Ddim hwn. Ffwcio hwn. Hwnna fucking shit i fi. Na, dwi really mwynhau glass.photo website ag app. Mae o'n chilled space. Ti'n rhannu hwnna lot yn dweud. Photography nice, pobl nice, dim hostility, just loveliness. A mae nath nhw adael Twitter neithio hefyd. God alive. So, ag hefyd, special mention, gymaint o dwi'n cysau Google.
wedi wneud job da o ddim achub Nadolig, ond adio bonus i Nadolig, lle oedden ni allan yn Lerpwl misoedd yn ôl, ac nath rwy'n dweud, dwi eitha licio'r y ffrog yma, neu top yma, type thing. A so nes i just off the cuff, tynnu llun, i'm syniad bedio, a fatha wedyn chwilio, pa siop oedd o? Sara, so chwilio amdano fo trwy website Sara, what is it? I don't know. So wedyn nes i just cymryd y llun, reid o'n Google Photos, instant find. Na. Instant find. Da iawn Google Photos. Creepy ddo, ie? Wel, ti'n disgwyl erbyn hyn efo ffôn chdi'n nabod, this is a cat. No, it's a hamster. This is a hamster holding a sign that says, I'm a cat. Ydych chi wedi gweld Mitchells vs The Machines? Mae'n a massive plot point in Mitchells vs The Machines, lle maen nhw fel... Dwi really eisiau gweld eto. Jesus, mae'n rhaid ti watch Mitchells vs The Machines. Mae'r animeiddion spectacular. Ie, dwi eisiau gweld y hefo plant tro. Oedd wedi cyfarwyddo fo. So mae Blank Check, fy hoff podcast, potentially heb am hwn, yn neud cyfres ar y boi oedd wedi cyfarwyddo The Nightmare Before Christmas a James and the Giant Peach. Nagi! It's Tim Burton oedd wedi cynhyrchu fo. Oh my god! Dwi wedi totally angofio. Mae hyn mor embarrassing. Dwi wedi totally angofio beth i enw fo. Dwi wedi gweld. A mae o'n... so'r stop motion guy amazing ma. A un o'r episodes o gen nhw oedd yr episode ar James and the Giant Peach. Ar Mike Rianda, sef cyfarwyddwr Mitchells vs The Machines, oedd ar y podlediad yna'n siarad amdan gwaith yr animator yma. A ddo just like animators on animators. Henry Selick. Henry Selick, ie. Henry Selick. Oedd y cyfarwyddwr, ie. Yeah, exactly. So Henry Selick wneud y gwaith yma, a anffodus Tim Burton oedd wedi cael ei gyd o'r fel clod amdano fo, na just cynnyrchu fo oedd hwnna. Because it's like inspired by the look of... A mae Mitchells vs The Machines yn massive... O gen efo manifesto ar Mitchells vs The Machines o ran animeiddiad yn deud, right, da ni ddim yn mynd i... O gen efo fel 5 peth oedd yn siarad amdan, like, da ni ddim yn mynd i referensio unrhyw cartoons arall. Da ni mond yn mynd i referensio real world stuff. Da ni ddim yn mynd i siarad am emotions, like, yn y ffordd yma. A gen efo, like, just 4 really basic thing. Da ni eisiau traws newid sut da ni'n edrych ar animation ar gyfer y ganrif yma. Ac oedd o fel just A4, like, graphic design is my passion style fucking document o gen efo. A mae'n brilliant. So Mitchells ydi... Game changer. Dwi'n meddwl Tex Avery oedd o gyda o fatha'r... Dyma sut mae... Roadrunner yn gweithio. A dyma sut mae'r Acme Corporation yn gweithio fel. A mynd o sort of really sort of energy fatha dyma beth dyma sut mae hwn yn gweithio a sy'n aros y gyson i hynna mynd o'n gweithio dda fel un fatha peth holl ffordd trwad. So, dwi'n cofio sut nath ni cyrraedd y Mitchells, ond mae yna pishin yn hwnna lle oh god, it's gone Randawyr pidwch a poen amdano fo. Be oedd yn ti shots? Amdan fi, o ran online stuff, sa'n byd ydi bod yn mega positive. Dwi'n credu sy'n ni'n mynd nôl i fel ail ddarganfod Reddit, actually, just filtro allan y fascists a'r weird kind of voice of the people style groups massive ma lle ma just shitty like sun takes yn cael ei upvotio weithiau. Ond just a ffindio fel kind of nice weird subgenres a just weird kind of niche shit a just nice. Dwi'n enjoyo fo. Dwi wedi enjoyo fo. Dwi'n siŵr bod yna rhywbeth mwy positif gen i fi, ond off top ym mhen, gyda'r limited amount o gwaith cartre dwi wedi gwneud, hwnna sydd wedi dod fyny. Digon teg. Nesa ydi profiad offline gore. Pwy sydd wedi... mae Bryn 100% ar y profiadau offline. Wan di reid y music i fewn? Yr holl opera. Yeah. All of the opera. Dwi wedi bod yn yr eidl. Do, really? So, dwi'n syni chi, dwi wedi bod i'r eidl. Blwyddyn yma, sawl gwaith. Dwi wedi bod sawl gwaith i'r eidl.
ar gwyliau ac efo gwaith. A ti'n be, o trani yna nes i lot o bwyta yna. Mae gen i'r reol pwysig bwyta yn yr Eidal. Ti'n gwybod beth yw Sionet? Beth yw nhw? Wastad tiramisu. Wastad rhagin tiramisu. Fucking wastad. Cari fo. Ond ie, fel ti'n dweud hefyd, yr opera, mynd i'r theatr, concerts, cael gweld Beethoven's Ninth Symphony yn fyw. Efo andros o 3 neu 4 cor gwahanol jyst yn ista na yn canu a ti'n teimlo fel oedd nhw'n mynd i'r crescendo a ti'n teimlo yr pwysa yr corau mae gyd yn canu fe'n gilydd anhygol o beth. Werth i chi wneud hefyd ydy chwilio am fersiwn penodol o Beethoven's Ninth. So'r Ode to Joy maen nhw'n galw fo fel afar, ond mae'n fersiwn gafodd ei recordio yn 1989 ar ôl i'r Berlin Wall ddod i lawr o'r enw The Ode to Freedom. Mae'n meddwl Rise of Skywalker ydyn nhw fo. Na. Hwna di'r sequel. The Ode to Freedom, a mae o'n andros o recording gwych, chos mae o pobl yr cora bachu o'r ardal a bachu gyd o dati gilydd, so ti'n teimlo fatha mae'na bwysa i'r geiriau bod nhw gyd i gallu ail-uno fe gilydd. Ges i hefyd mynd draw i prodas ffrindi mi yn Gaerdydd, ac ar y ffordd nôl ges i fynd i Caffi Games yn Gaerdydd efo Sionet. A wnaethon ni codi cwilydd ar yn gilydd trwy bod yn chwarae Goose Game. Chwarae Untitled Goose Game. Just yn wael. Wael iawn. Ond dyna ddy'r hwyl. Ond gyda ni gymaint o hwyl yn eid o. I mean, oh my gosh. Ond brilliant. A nes i gael 2 set te newydd blwyddyn yma. Oh, yes. Un set te. Un yn y golch, mae un allan. Na, rhaid mae un set te Alice in Wonderland yn y swyddfa. Of course. A mae'r set te arall adra yn y tŷ. So. Byn ti, yes? Wel, fod nes i weld The Cursed Child flwyddyn yma. Wow. Ac di bod yn disgwyl ers hir i weld o. Mor dda ac oedd y profiad yna, de, a mae lot o bobl mynd i fod yn flin am hyn. Y profiad gorau offline i fi flwyddyn yma oedd ffeindio cartra newydd i'r ci. Na, da ni di bod trwy hwn. Mae hwn yn emosiynol iawn. I good teg. A oedd o'n hapus, o'n i'n hapus. It's just pawb yn hapus. Dyn ni wedi siarad am hwn ar y siwn, eddo fel, a mwyn digwydd, ti'n ni wedi rhannu, achos Iestyn Tain neu Greffantur, rwy'n siwr, rhyw fardd o ffordd wedi cael yr un un profiad o pan dydy ci ddim yn clicio fel rhan o'r teulu. Diolch yn fai neb, diolch just ddim yn gweithio i chi na. Mae o'n rhywbeth i gofio efo doli, chos mae'n lot o pobl wedi cael cwn i doli. Ti'n meddwl, lockdown a pethau, mi oedd yna deimlad o... Ti'n meddwl, maen nhw'n rhan arall o'r teulu. Ond yes, so be oedd ydi, be oedd y sefyllfa di bod efo chi? Oedd ni di bod efo, oedd ni di trio bob dim treinio'n racs. Oedd o'n grando'n iawn, oedd o'n chdi'n gallu treinio fo, oedd o'n amazing i treinio. Dwi di drach ar ôl cwn ffrindiau fi, maen nhw'n rubbish. Ond oedd y ci yma yn ardderchog yn neud, be oedd chdi'n ddeitha fo neud, ond pan mathon ni'n mynd efo i'r vet i archwilio be sy'n bod efo fo, ac mae o'n gi sydd efo genetic disorder efo fo o ran oherwydd y ffordd maen nhw'n cael ei bridio ar certain breed. Maen nhw'n cael chwink ac does am byd fedri di wneud i gael allan yn fo, ond mae wedi cael ei fewn yn ei ben yn tu chi. Mae o yn gorneiti efo'r chwink ma, lle mae o mynd i fod yn spinio round. A bod ti'n gweld y thing o cwn yn spinio round ar cartoons a stuff. Ond oedd hwn, os oedd o'n mynd cael rhywbeth yn fatha ipyn bach o sŵn, ipyn bach o chwerthin, sydd yn arferol mewn tŷ. Ie, ac oedd o jyst dechrau mynd, a wedyn syth ar ôl hynna, yna fo, be dwi'n mynd i frathu rwan.
Fel bod i egni fo i gyd yn fel absolutely di clymu fyny fel. So, o le nathon ni ffindio tydd efo lle o'na epyn bach yn hun na fo ac yn fwy na fo ac yn gallu dangos iddo ddim fel a da ni'n behafio fyma. Da ni'n mynd un o fyma. So, oedd o'n gallu, mae di gallu ymlacio fyna wan ac chilio allan yn hytrach na fod yn fyma ac yn teimlo fatha, dwi'n gorfod fod yn neud hyn, dwi'n gorfod fod on guard a neud stuff, on edge constantly. Ie, ond bod hwnna'n yn rhoi chi fel teulu, bod eich egni chi yn weindio fel da chi gyd yn poeni wedyn hefyd. Ie, dy gyd i clymu fyny mewn i pelan. Na, mae hwnna... Ond diolch mae peth mae bobl yn siarad amdan, na? Na, dyna'r peth. Oedden ni'n meddwl, oh my god, da ni di ffeilio, da ni just methu neud. A wedyn, mwyaf oedden ni'n deud, bobl, mae'r ci di mynd. A wedyn oedden ni'n deud, na hynna di digwydd efo ni, efo ci arall i fyd. Mae di digwydd, lot o bobl. Lot o bobl sydd di byw a di tyfu fyny efo cwn ar hyd i oes, wedi dod ar draws cwn sydd fel la. Ac ti'n bod i gorau reid nhw lawr, so ni'n lwcus ond ni'n gorau neu. Rwsius i mawr na. Na, mynet. A mae beth da hefyd o bod chi wedi gallu ffidio la a bod o wedi digwydd cyn i unrhyw beth drwg digwydd. So mae hynny hefyd. A hefyd fydach chdi'n really cymeryd siawns pan bod na blant o gwmpas. So fydach chdi'n neud hynna, chys dwi'n mwyn chdi'n madlau dy hyn os fysa rhywbeth yn digwydd. Na, cys wedyn bysa ti mewn sefyllfa lle, wel, bysa rhaid ti roed y ci lawr wedyn. Ie, ti'n misio yna. So, dwi'n gwybod ti. Be am ti, Sions? Fel ti, Bryn, just mynd i lefydd. Ti'n ma, ethon ni campio'n steddfod yr urdd a stuff, like stuff o'n i heb wneud o blaen, just bod nôl allan yn y byd. Dwi ddim yn berson sy'n gyfforddus iawn yn bod allan yn y byd TBH. Dda just... Mae di bod yn positif. Mae di bod yn positif gweld bobl, neud efo bobl. A mae hyn yn mynd i swnio'n really sad. Mynd nôl i'r swyddfa. Chos o'n i'n meddwl, dwi'n good efo gweithio adredd. Ti'n meddwl fe, dwi'n neud o. Ond unwaith esi nôl i'r swyddfa, o'n i fel, actually, allai concentratio ar beth dwi'n neud fan hyn. Allai ddim concentratio adredd. Dwi'n cedi bod... This morning. Dwi'n mynd rhoi teli arno, ond dwi'n cedi bod gennau very... mild a dwi ddim yn fel diagnosis hyn stuff like ma' na elfennau ADHD yn perthyn i fi o ran dwi yn susceptible iawn i distractions does na ddim canolbwyntio na pio sni'n gorau neu llestri trwsio'r sgriw sy'n hongian ac yn y wal hwnna dio ma' na stwff o ffor a ti just fel wel yn fan hyn dwi'n neud stuff adre dim yn fan hyn dwi'n neud stuff gwaith pan dwi'n mynd i'r swyddfa dwi fatha so mae'n y doc ar gyfer y Mac sy'n fod i connectio'r screens ma a di'r screens byth yn gweithio so pan dwi'n cyrraedd y swyddfa dwi'n gwneud clyrio'r holl smonach yna gyd o'na roedd un ochr a dwi'n just setio fyny'n very kind of Mac fatha glân i'm cables na'n bit na so fi'n credu just bod nôl yn y byd yn gret just cael bod allan yn gwerthfawrogi pethau fanna ti ma gret. So, nodyn nesaf ni yn yr awards ydi datblygiad tech mwyaf defnyddiol. Dwi'n gwybod, mae hon di bod yn un weird. Mae gen i estra, ni'n meddwl sa gen i estra. Wel, newch yn meddwl, ond rhywbeth sydd yn... Mae'n gen i ddau beth, a mae'r ddau'n codi gwen arna i, yn neud yn hapus. Beth gynta, beth bach, ydy... gallu gosod i'r lock screen y ffôn ar bob awr ti'n bigo fyny'r ffôn mae'r llun yn newid i rhywbeth randomly dewis yn mynd i'r a dwi'n ffeindio gymaint o lyniad fatha dwi'n cofio'r llun yna tynnu llun yna o'r plant a mae just yn lyflu gweld llun newydd bob awr ti'n gallu newid o i fod na lun newydd bob tro ti'n bigo fo fyny oh my god dwi'n bach yn too much ond fod mae'n sganio trwy'r lluniau chdi a mae'n deud chdi mae'n barod rwan i chdi gallu dewis yr opsiwn yma ar gyfer y lock screen so mae hwnna just yn rhywbeth rhoi gwen i chdi bob tro ti'n pigo dy ffôn i fyny ac rhoi chdi edrych yr unig beth dwi ddim yn licio amdano fo ydy dos am ffordd i ffindio allan pryd nath y llun yna cael ei dynnu a lle mae o'n camera fatha find this in a moment fath o beth
Ag, thing tech arall ydy, os da chi wedi bod digon ffortunus i haslo gwaith chi a gael Mac Studio newydd, ma nhw yn amazing. O'n i'n gweld rhywun ar y Verge yn cwyno, dydy Mac heb di neu bob dim yn M1 neu M2 eto. Mae 99% o'i stwff nhw'n M1 neu M2, so... Good fine. Dwi newydd ffindio un. Dwi wedi ffindio app, unwaith eto, app sydd wedi cael ei hysbysebu fi trwy sodding Instagram, ond digwydd bod, mae hon yr 1% o'r rhai sy'n actually'n gweithio. App ar enw Memrise ydi o. So mae'n app dysgu iaith, ond mae o'n really... Dwi'n lyfio, a ti wedi bod i'w siarad o ias. So dwi'n dysgu Japanese fan. God, mae'n next level i Duolingo. Achos mae o'n fideos o native speakers just yn ailadrodd stuff i ti. A maen nhw'n neud lot o fideos bach ffynnu mewn ffordd kind of TikTok-y. A mae'n gret. Dwi wedi dysgu gymaint yn efo. Ond stuff fel, sgyrsiol stuff fel... Ie, mae'n ei wahaniaeth gweld pobl yn siarad. Ydy... A dwi'n lyfio fe, achos mae Duolingo mor... sych a weird. Mae nhw di bod yn ail newid yr interface yn ddiweddar ac yn ail structure gwersi gyd. A so, mae nhw newid o i fod yn rhyw fath rhyw lwybr. Wedyn nath nhw newid... pawb yn flin. A wedyn nath nhw kind of cytio fo fyny, a cytio fo fyny eto, gael nid o gyd. A di fatha, for fuck's sake, just stopio. Just aros yn llonydd am munud. Wir i ti, dwi di talu am Memrise. Mae'n iawn fel man cychwyn, dydi, Duolingo. Chydig eiriau. Ond nes i actually talu am fel blwyddyn o Memrise. Dwi'n talu amdano fo. Dwi byth yn talu am apps. A hwn yn fel 25 pint. A wir i ti, maen nhw just yn... Maen nhw'n lyflu. Pryd mae trip Japan? Dochi? Pryd mae trip... Oh my god. Llan deud o'r hwn? Assassination Coordinates? Na. Ti'n cael docsio dy hun. Ti'n cael docsio dy hun, ie. Gambate, pawb. Gambate ydi triwch yn galed. Gambate. Sbych o boi hapus ma. Boi hapus ma'n deitha fi, cadw i fynd, gambate. A fod nhw'n clywed chdi yn siarad yn deud, ia, ti di ddeud y gair yn gywir. Ie, ond ti'n beth, dwi'n di testio bod nhw'n clywed fi'n... Dwi'n di wneud unrhyw test so bod nhw'n gwrando nhw fi'n siarad chwaith. Can't talk right now. Ie. Mae rhai fi cancel ar wers yma. Allai'n wneud hwn rwan. Dwi allai'n canolbwyntio hwn. Dwi pryn yn gallu siarad yn iawn. Dwi angen wneud mwy o'n efo. Really, o ran ieithoedd, ystod eang o ieithoedd arno fo, a mae just... Mae'n teimlo'n naturiol iawn. Mae'n teimlo fel sa ti yn y wled, a mae bobl jyst yn siarad efo ti. Eich rhaid newidio hwnna yn y trech na Duolingo. Rhwg nhw, achos mae na... Mae Duolingo yn pisio fi off. Mae na, beth cael fel pythefnos o trial run, a nes i rili mwynhau o. Nes i ffidio un, a ddweud oedd i fyny dweud, there's a snake in my boot. Jesus. Mae'n un arall, oedd o fatha... Mae'n just lot o bethau. O'n un fatha... Tomorrow's victim is something... Wow, mae hwnna'n hash. Be ffwcs yn mynd ymlaen. Am trechio mae'na gasgled adfarth o pethau really fucking weird mae Duolingo. Dwi di gweld ar Twitter, surprisingly. Pisio fi off. Ie, so hwnna, ydy pawb wedi deud i tech mae defnyddiol nhw? Wel, nes i ddim. Heblo amdan, na, chys ysyn fel hwnna. Well, I mean, ar gys mo nes i bigo fyny flwyddyn yma, nes i really licio. Ben nes i bigo fyny? Actually, na, nes i gael flwyddyn dwytha, so ddim yn cyfri. Ond os ti'n ffeindio fo'n handros o ddefnyddiol flwyddyn yma? Wel, y photo printer fi. Eto, dwi'n meddwl bod tebyg i beth ti'n ei yes, ydy... Mae'r tueddiad ydy bod ni'n just yn tynnu fatha 100,000 o lyniau, Cos ti'n gallu. Da ni'n gallu wan. So mae'n rhywbeth amdan curatio nhw a tynnu nhw allan a just fatha edrych arnyn nhw fel rhywbeth gwrthrych physical. Mae'n rhywbeth fatha ti'n cael rhyw fath mwy o gysylltiaeth iddyn nhw rhywsyd dwi'n teimlo. Love it. So mae'r ffaith bod fi'n gallu printio nhw allan yn syth yn tu yn really da. Dwi di rhoi y nesaf di Going to Hell in a Handcart Award. Dwi'n cedi tyma, be Twitter ydi ennill on. Do, gym bawb yn ôl.
Honna di fel the dinister of the internet as we know it, kind of a word. Crypto o honna. Time Magazine Worst person of the year. Disaster of the year. Ti'n gwybod, oedd yna bethau shit erich di digwydd yn y tech byd trwy'r flwyddyn. Ond dim byd mor gyflym a smonach. Gyflym a just, jeez, ti'n iawn? A'r ffaith bod o'n digwydd in real time i ryw radda, bod o'n digwydd mor gyhoeddus. Ti'n gallu darllen o in real time. Excuse me, whilst I watch this World Cup final, I will take away your right to post links to somewhere else. And it's just nuts, absolutely nuts. So yeah, oedd hwnna goes without saying, dwi'n siŵr pan mi'n deud hynna. So un arall ydi game gore, offline, online, bywyd go iawn, ti'n bod bywyd unrhyw beth da chi di chwarae fel, cael the sense of play. Exploding Kittens, nath ni chwarae fel. Yeah. Ie, mae game cardiau di o. Mae gen ni copi yn tini. I lan amdano fo, cwpl o gols gynta. Wedyn nath o dechrau syncio fewn i brains pawb yn mynd, I get it now. Dwi wedi cael cwpl o matches arbennig o Exploding Kittens. Hei, os da ni byth yn cael y get-together dolyg ma, Exploding Kittens ydy'r game i chwarae. Na i reid shout out i Untitled Goose Game. Just as gysi a Sean's laugh ar y andros o laugh. Dwi'n eitha sicr o pob yn y caffi na'n gas gyda nhw'n ni chos o'n eitha be ffwc mae'r dau noobs N00BS be mae'r ddau OAPs na dda ma mwy fwy a dwi'n gorau deud Hades achos Lenny ydy'r flwyddyn dwi dal yn chwarae fo substantially ond honourable mention i Super Mario 3D World dyn ni fel teiri wedi dwi'n really awgrymu hwnna yes i chi like dyn ni fel teulu 4-player Super Mario 3D World mae o'n addictive mae pob skill level yn gallu chwarae fo mae lleics yn gallu chwarae fo ar y cyd efo llew ac ar y cyd efo ni dyn ni'n rubbish a mae teamwork Super Mario 3D World dyn ni di bron 100% o fo fel teulu a dwi'n lyfio fo nes i weld o'na ar gyfer y Switch dwi'n meddwl oedd o fatha add-ons i Super Mario Kart dwi'n chwarae'r tracks newydd so oedden nhw'n rhaid o lle ti'n gael fatha customisio rei o'r tracks a customisio be oedd yn y boxes a rhaid ar rhywun creu Baby Mario Baby Luigi track ond oedd bob un box efo'r llechan las yr shell glass oh my god bob un box efo hwnna hwnna'n mod a hwnna'n spectacular ac oedd y fideo o hwn yn union fel da chi disgwyl o digwydd oedd o just carnage chaos oesoedd i fynd rownd fucking chaos a the pob yn oedd a blue shellio byth a beinu fucking brilliant dyma be dwi'n deitha chi da ni'n cael y get-together yma all Switch all the time chi di chwarae Switch Sports? Joia Switch Sports mae'r golf newydd joia o'n i'n edrych ymlaen i chwarae golf ben yn hun ond golf online yn erbyn 8 person arall yr un pryd knockout golf spectacular mae yna rhywbeth amdano fo lle ti'n gweld pawb arall yn chwarae ar un pryd efo chdi ti'n be y badminton dwi'n caru yno fo mae badminton y rallies yn mynd on dwi'n lyfio chwarae badminton fel hogan sydd erioed wedi gallu neud chwaraeon dwi di ffindio badminton Lenny yn y cigfyd ac online Switch Sports mae'n rhywbeth o badminton it's the beginner's racket sport a dwi'n lyfio 100% Switch yn ceir ato da ni ddim yn bobl PS5s da ni ddim yn bobl 5 blwyddyn bron 6 wan ydi mae'r Switch a dwi'n pryn yn boi Switch Bryn gallu di cyrraedd pan ti ar y tren gallu ti fynd a Switch efo ti love it dwi'n cedi taw peth nesaf sgennau ydi ffilm gore / cyfres gore so fel kind of sit down entertainment gore ni dwi'n yn cadw letterbox o stuff really dwi'n edrych nôl ni nes i really joio Bridgerton season 2 The Batman
Dal y bwatch do. Operation Mincemeat. Oh, yeah. North by Northwest. Ooh. Yes, mae'r list yn mynd, Bryn. But a pause di bod. Okay, digon teg. Working on it. A hefyd, see how they run. Mae See How They Run yn sneacio fewn i'r top efo fi hefyd. Dwi just yn really methu aros i glas yn un. Couple of days, one boys. Dwi wedi bod yn gweld hysbysebion. Ar Netflix. Dwi wedi bod yn gweld hysbysebion ar buses a falle yn Llundain, so. Fi'n excited. Ryan Johnson, big fan. Be ti, yes? Rhaid i fi ddweud, ffilm y flwyddyn, dwi wedi gweld blwyddyn yma, wrth gwrs dwi'n yn gwybod os yna flwyddyn yma, allan dwi'n cofio. Definitely blwyddyn yma. Game changer. Oedd o'n sioc i'r system. Angen reidiol. Oedd o reit o'r cychwyn. Mae'n eitha racist bod ni'n meddwl bod ni'n surprised bod o'n dda. Ti'n feddwl fel, ti wedi cael dy condition o'i feddwl. Na, sorry, allan bod hwnna dod allan yn gryf. Na, dim ti ddim yn... Yes? Dwi ddim yn lle fi, ond fi oedd wedi dweud, mae'n eitha colonialist mindset i feddwl na fysa'r stuff ma'n dda. Ond ti wedi cael siom ar yr ochr ora falle, dy'r thing. Fel, dyn ni fel podlediad wedi cael siom ar yr ochr ora, cos dyn ni ddim yn gwybod dim byd am y cinema. Mae'r ansawdd drwyddo fo i gyd. A'r cyfuniad o genres wahanol i gyd i plethu mewn i gilydd i greu un darn o waith spectacular. Massive, multi-genre. A fod o'n gweithio, lle bod yn disaster. Ofysa. 100%. Sôn am spectacular disasters da ni'n caru, Elvis. Dwi'n newydd atgoffa ni. Di ddim yn spectacular disaster. It's a Baz Luhrmann film. Mae o fod fel na, a mae o'n brilliant. Na i watched Elvis. Dyna dwi wedi gofyn i Sean Corn amdano di Blu-ray Elvis. Elvis. Dwi'n lyfio hwnna. So ni'n watched o to. Mae Shari di bod yn gofyn i wylio fo ers hir. Bibi. Ond dwi'n eisiau talu am stwff os di o ddim ar y subscriptions. Gyd i 15 Blu-ray fi, os di Sean Corn yn rhoi Elvis i fi ar Blu-ray, gwych i 15 a. So, ar peth ola, di stwff Cymraeg gorau? Hang on, gai just rattle off. Gan ti fwy? Rattle off y peth eraill. Ffilm nath ennill yr Oscar Coda, superb. Dwi'n mynd hwnna. Ar Apple TV+. Cyfres gorau. Definitely Stranger Things. Cyfres 3? 4 oedd o, ia? Oh god, dwi'n mynd gwybod. 4. Sorry. Ac yn ail oedd Andor. Ni'n meddwl bys y ti'n, fewn i Andor. Ac yn Gymraeg. Wan te, Cymraeg yn tricky, cos dwi heb fod yn cadw notes specifics, os am byd ydi neidio allan yn y fi o ran stuff Cymraeg. Well, obviously. Hwn i fi, obviously. Cardiau Nadolig Bryn. Cardiau Nadolig Bryn yn lush. Dwi'n edrych trwy box sets y stuff Click rwan, mae na... Mae Chris ar afel mawr ydi actually tynnu sylw fi am hwnna ar hegael rwan. God, son am neu chdi eisiau bwyd a wedyn erbyn diwedd yr rhaglen neith dwi llawn rwan a dwi'n byd am byd. Nes i gweithio ar Jamboree Cwpan y Byd a dwi'n gwybod hwnna'n very niche a very gwaith-wise, ond nes i really mwynhau gwachod just loads o kids a canu a Dafydd Iwan yn dod i studio Stone Sadwrn a canu fy plant a fel faint o filoedd o bobl ar Zoom a stuff yn watchad ar YouTube a ni really mwynhau gweithio ar hwnna a just oedd hwnna'n good thing Cymraeg, oedd hwnna'n fel ar y cyd efo'r urdd. Dwi'n gorau rhoi shout-out i Itopia cos sci-fi zombies Cymraeg, gotta love it. Blwyddyn nesaf sequel? Season 2 cyfyn a BB fyna edit ar hyn o bryd ond mae hwnna'n very inside baseball thing ond ni just really eisiau rhoi shout out ydi o feddwl mae gennau cysylltiad y person dan yma ni actually really di joio fo o ran just gwneud sci-fi Cymraeg ti'n feddwl fel love it
Dwi'n meddwl beth amdano chi, dwi'n gwybod nhw ti ddim necessarily fewn i stuff Cymraeg. Ia, fel Mawr Chris. So ti'n enjoyo fel Mawr Chris? Beth ydi... Di eistedd lawr yn gwatcha teli ddim yn rhywbeth dwi'n o reitrwydd yn neud i ryw radd os mae'n box oedd rhywbeth eich yn ei wneud, ond mwy debygol o wylio ffilm na wylio... Ti eisiau long read? Rhywbeth fel ia. Neu gwrando podleidiadau bachu, neu ar y radio bachu, so di stwff fel ein reitrwydd yn dod i'r sylw mor aml. Beth dwi'n meddwl sy'n licio wneud flwyddyn nesaf ddo, so di bod yn ail afal ar darllian mwy. A beth dwi'n meddwl fysa ail afal ar darllian llyfrau yn y Gymraeg eich hannu. Gynna fi dal Ivan Morgan Jones i ddarllian yn... Ydyn ni di pwyntio ti tuag at Llyfr Glas Nebo Bryn? O, ni di darllian hwnna. Ti wedi, da. Da ni di siarad, da ni di sgwrsio i gyd am hwnnw. Gymaint amdano fo yn ganol lockdown. Oes i ar y radio i efo rhywun o cyngor llyfrau i fi gofio i teulu am y ffaith. Bod o ddim ar gael ar e-book. Ac... Yeah, so... Got it, yeah. Fi sydd wedi methu hwnna allan fel... Mae'n anodd i fel... Dwi'n mynd cymryd nodyn dros y flwyddyn o'r... dyma'r stuff sydd wedi really impactio fi. 2019. Oh my god, oedd. 2018 eich. A nath o dod fewn... really dod fewn i brains bobl yn ystod lockdown. Cos pobl... fel hyn mae hi. Jesus, fel hyn mae hi. Ac oedd na ddrama. Am ddrama. Eisiau mod. Na, eisiau joio fel, oedd yn greit. Actually, un o'r pethola nes i weld cyn lockdown. So pawb, da ni di rhoi flwyddyn yn ei le. Da ni di rhoi Ice-Tastrophe yn ei le. Un clod Cymraeg i coverage. Please gnwch. Sgorio cwpan y byd. Yes, dwi ddim wedi gadael i ti deud stuff Cymraeg ti. Mae'n ddrwg iawn gennau. Just hwnna. Neis. Positive iawn. As i joio stuff cwpan y byd. Wel, dyna thing, Jamboree cwpan y byd. Oedd ffaint o dda oedd game World Cup final ddoed oedd o'n really oedd just yn nhw'n siarad y commentators ar siarad oh my god oedd nhw'n mor ddiflas a boring o'n i'n chwilio mi nes i ffindio chwartrawr fo'n i game commentatio o Buenos Aires ar radio Argentinian ond wrth gwrs oedd allan y sync doedd oedd o'n Sbeineg? Faint o Sbeineg sbeineg? Oedd o'n Sbeineg oedd ond maen nhw'n siarad mor gyflym Bys ydy Sbeineg memrais di ddim wedi dal fyny fo fa? Na, dwi'n meddwl, ond fes wedi helpu. Ond mae'n rhaid fwy o atmosffer i chdi na yr drifl rubbish na. So mae na commentators call Saesneg allan yna, ond... What do you think England would have done in this final? Fuck a boys. So pam yn ystod y gêm Lloegar yn erbyn Ffrainc o'n i actually mewn bwyty Ffraneg ag oedden ni di dewis o benodol chos oedd ddim teledu yna ni gweld beth ti'n neud ac digwydd bod oedd y pobl oedd y gweithio na di setio fyny laptop yn y tablet yn un o'r station a oedden ni just fatha for fuck's sake so o'ch ti gweld nhw bob hyn a hyn i gyd yn ymgasglu o gwmpas yr thing ma just i checio beth yn mynd ymlaen oh my god pan ar nhw ennill oedd pethau pan y Ffrainc ennill oedd pethau oedd nhw'n lot yn hapusach yn mynd o gwmpas Oedd ti allan dwi'n cymryd hefo Saeson? Oedd y ddain o'r un o'n nhw'n poeni am beldroed so braf o'n i wirioneddol just efo a be oedd yn hwnna i fi di so dwi'n byw ar priffordd oedd o fama dda ti'n dweud, swnllid O'na geir yn teipio mynd dda bip a ni oedd oh fuck off a ni ag yn ymhen o'n i dweud ti'n be, dwi'n gobeithio bod nhw'n colli'r penalties a fuckers a nath nhw'n colli'r penalty a ni oedd
fucking gwych. Manifesting, Bryn. It's called manifesting. Manifested it. Love it. Nes i wneud yr un peth yn beth bynnag oedd y cystadleuaeth dwytha. Ti just lladd o. Penalties. A nath nhw gochi'r penalties. I love it. A ti'n clywed yr fuckwits ma'n sgrichian. It's coming. Oedd fuck you. Dwi'n dod adra. Mae wedi tyfu fyny, wedi symud i rwla arall. It's moved on. It's moved on. Keith. It's moved on. Pobl eraill yn well yn neud y peth ma'n da ni, chos da ni ddim yn poeni i bwy, a da ni just yn fucking shit yn y peth ma. So just tyfwch fyny a pisiwch off. Am ffordd i orffen eleni. Negas gan y frenhines y fyna, tyfwch fyny a pisiwch off. Good God. Da ni'n hyd yn oed wedi neidio fewn i Meghan and Harry documentaries, institutional racism in the royal family. I mean, da ni heb. Da ni heb, boys. Mae'n oce. Wel, dwi eitha ar ei ochr nhw. Dwi wedi gweld ni gyd. O'n i'n meddwl. Tas y teulu fi fel na, swn i 100% fel dwi'n eisiau byd yn ei falle. Ddim diddordeb, ond mae o yn rhaid insight i chdi fewn i'r papur newydd. O, papur newydd, 100%. O'n i'n eistedd o bar nos Wener yn yfad gwyn ac oedd yr copi o'r Times yna. A mae fi'n agor o, a dyn oedd yr 6 dudalen gynta, 7 dudalen gynta, yn sôn am y fucking nonsense mae gyd. A ni fatha... O, maen nhw mor... Am rwy'n maen nhw'n dweud, da ni'n poeni byd... O, ti'n mo beth, da ni'n hyd yn oed yn mynd fewn hwn, cos mae'r stuff Jeremy Clarkson yn y Sun yn ffiaidd. Mae'n actively hiliol, misogynist, mynd i cwrt am wathros ti na. Dwi'n mwa. Mae'n fucked up hwnna. O, diolch ffoc o bwys. Diolch ffoc o bwys. Allen ni nocio ti dros efo car yn ddeir a dwi dal yn mynd i cwrt am y peth. Oedd hwnna di ddod i'n sylw fi bod o wedi ymddiheir amdano fo. Dwi'n gwybod... Na, oedd o'n gwybod yn iawn be oedd o'n neud. Oedd y Sun yn gwybod yn iawn be oedd o'n neud. Mae o'n ffiaidd. Di'r peth yma ddim yn... A hiliol. Di'r peth yma ddim yn ddamweiniol. A ti'n gallu rhoi dy straeon amdan be mae Kate di'n neud a be mae Meghan di'n neud nesau gilydd. A mae'r ddau nhw'n union... Mae'r di'n neud yr un peth. Hi, Meghan, fatha, yli hi, fatha, lefty woke liberal, fatha beth, a Kate, fatha, oh my God, she's angelic. Oh my God. Nath hi edrych arno ni, and suddenly, ma'n gawti wedi gwella. Mae o'n lle ddim hyd yn oed. Guys, mae hwn yn awr arall o... Pan bod ni'n byw ar ynys fucked up, gen i stopio, please. Ie, mae just yr syniad ma o fatha, hyn di'r dyfodol, hwnna, just fatha. Mae hi di mynd wan. Just. So could he just deud, to be, yeah, fine, hi o'n 9 o lad, whatever bullshit, na. Just. Ni just cael lawr. Just fatha, just deud, yeah, hi oedd yr un dwythodd, hi'n fucking gret. Mewn cronfacha. Banias. A so ni just fatha, chyd oedd hi'n neud i byd, oedd hi siarad am y genedl, ddim yn fucking neud i byd. Y job hi oedd i istana i beitio neud i byd, so pob wedi'n gallu rhoi geiriau i hunan yn ei chegi. A pan ni'n just deud wan, fatha, reit. Dwi di tanio. Fyna neb neud gwell na hi. Fyna neb neud yn byd gwell na hi yn y job yna. Diwedd. A just deud fucking gorffan o fanna. Just deud, dyna fo, series finale, done. Yeah. Oh, I'm great episode o a message from the king. It's praying Christmas. The King's Speech. Pai, dwi wedi bod yn neud deep dive fewn i video essays yn esbonio faint o shit director ydi Tom Hooper. So nath o'n Oscar am King's Speech, a wedyn nath o Les Mis, a wedyn nath o Cats, ac oedd just God, video essays efo jam. Dyna datblygiad technolegol gorau, mwy o video essays. Mae Tom Hooper yn fucking loony. Mae be ddario fo... Be ddario Les Mis just yn neud pobl canu yn ddiw. Mae'na reswm pam da ni'n recordio peth yn y studio chos ti'n cael performiad gwell i'r bobl. Reswm am click tracks. Guys, gadwch i ni ollwng y flwyddyn yma. Gwn ni adael hi fynd.
Gawn ni adael iddi fynd, ie? Mae'n da, mae gen i therapy bora fori. Oh, God, mae'n mynd i awgryda. I am feeling a little tight. Could you explain why? Well, I had a 3-hour podcast last night with my friends, talking about things that made me angry. And she got me going on a topic. Does your friend do that often? Yes. Yes, she does. For 3 hours every month. All the time. Are you sure this is healthy for you, Bryn? No. Yes, I feel it's essential for my life. Yeah. No, but I love it. And so, as the sun rises on a new day, the people of Willowdale embrace the winter wonderland and has been bestowed upon them, and they give thanks for the unexpected Christmas miracle. Does na mwy I ddeud? Ac o un AI generated Utopia i un arall. Dyn ni'n dweud diolch yn fawr i chi gyd yn brando. Chi gyd, rhai sy'n cyfrannu, rhai sy'n helpu'n allan, a rhai sy'n just yn lawr lwythyn i bob mis. Dyn ni diolchgar iawn i chi am dreulio blwyddyn arall efo ni. Ni'n rili gobeithio bod ni wedi gallu bod a helpu chi. A cadwch chi'n hapus tra bod chi'n, quote, plicio moron, neu whatevs. Neu'n setio fyny Mastodon account chi am awr neu 2. Welwn ni chi yn y flwyddyn newydd. Nw'n ni gychwyn yn ffresh eto, okay? Nw'n ni gadael chi fynd. Nw'n ni wneud yn siŵr bod 2023 yn cychwyn ar y ffordd positif. Dwi'n hyd i sôn unwaith am catastrophic climate change yn y benod yma. Dwi'n credu ffindio chi bod y restraint yna'n really anodd. Ond, symud ymlaen ac i fyny, mae dynol ryw yn gallu newid stwff ar y gorau gyda'n gilydd. Trwy ryw mae'n newid pethau. Ti di deall i est. Cerwch o hwn ymlaen yr flwyddyn nesaf. Fi welwn ni chi y mis Ionwr, ond am heno, nos da gan Bryn. Nos da. Nos da gan Iest. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Buon Natale. Cociwch eich hunan Año Nuevo. Cerwch ar Memrise, dysgwch sut i ddeud am mewn llawer i ieithoedd gwahanol. Mi welwn ni chi flwyddyn nesa. Ta-ra! Ta-ra! Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in the winter wonderland. Yeah. Jazz, baby. Sleigh bells ring, are you listening? Watch mae ice crystals di dod allan o'n unlle di sbirio trwy carch. But it's a Christmas miracle. We're happy tonight, walking in the winter wonderland. Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Vixen, Blitzen, all his reindeer pulling on the reins. Blown away is the bluebird, here to stay is the new bird. He sings a love song as we go along, walking in a winter wonderland. In the meadow we can build a snowman and pretend that he is Parson Brown. They'll say, are you married? We'll say, no, man. But you can do the job when you're in town. Later on, we'll conspire as we dream by the fire. To face unafraid the plans that we made, walking in a winter wonderland. In the middle we can build a snowman and pretend that he's the circus clown. We'll have lots of fun with Mr. Snowman, until the other cuties knock him down. When it snows, ain't it thrilling? Don't you know it's a chilling? We'll frolic and play the Eskimo way, walking in the winter wonderland. When it snows, ain't it thrilling? Don't you know it's a chilling? We'll frolic and play the Eskimo way, walking in the winter wonderland. Once upon a time in the LBC, Santa came up missing, he was sitting by a tree. His reindeers was near, but they leader wouldn't leave. So I took the lead, now as we proceed, this ain't for no mistletoe, but you need to listen, y'all. Just in case you didn't know, I call this my Christmas flow. I can take you higher and higher, chestnuts roast on an open fire. Gone away, think
That's what the song says. Blown away is the bluebird. Here to stay is the new bird. He sings a love song as we go along, walking in a winter wonderland. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. Walking in a winter wonderland. Ho, ho, ho.